Үтүө күн буолуохтун, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мустубут ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, биир дойдулаахтарбыт, бар дьоммут. Ханнык баҕарар улуус, нэһилиэк бэйэтин бастыҥ чулуу дьоннорунан киэн туттар, холобур оҥостор. Дойдутун норуотун киһи албан ааттыыр, киһи суон сурахтыыр. Кырдьык даҕаны бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх ураты күн үүннэ. Бар дьон киэн туттуута, сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа Федор Кузьмич Попов төрөөбүтэ 100 сылын көрсө ырыа буолбут «Олох» диэн саҥа кинигэ сүрэхтэнэр истиҥ түһүлгэтигэр муһуннубут. Ийэ дойду, норуот көҥүлүн иһин уонна дьолун туһугар бэйэтин олоҕун толук уурбут хорсун буойун Федор Попов туһунан ытык өйдөбүнньүк мэлдьитин тыыннаах уонна үтүмэн үйэлэргэ холобур буолар буола да туруоҕа. Саҥа тахсыбыт кинигэни сырдатар Мария Ивановна Брызгалова аатынан Майатааҕы оҕо библиотекатын сүрүннүүр библиотекара Наталья Степановна Басова. Үтүө күнүнэн саҕаттан бастакы Сэбиэскэй Союз Геройа, саха дьонун киэн туттуута Федор Кузьмич Попов Өссө төгүл үтүө күнүнэн иһиллэр да? Сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз Дьоруойа, саха дьонун киэн туттуута Федор Кузьмич Попов сырдык кэриэһигэр анаммыт «Ырыы буолбут олох» диэн саҥа кинигэ сүрэхтэниитин кыттыылаахтара, ыалдьыттара, биир дойдулаахтарбыт. Герой Федор Попов үбүлүөйдээх 100 сылын көрсө «Ырыа буолбут олох» диэн дириҥ ис хоһоонноох кинигэ Дьокуускайга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кинигэтин кыһатыгар 455 ахсаанынан таҕыста. Кинигэни хомуйан оҥордулар Елена Афанасьевна Архипова, филологическай наука кандидата, доцент, Иван Иннокентьевич Корякин, юридическай наука кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет юридическай факультетын профессора Прасковья Васильевна Сивцева Максимова, филологическай наука доктора, профессор, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Өксөкүлээх Өлөксөй институтун кылаабынай научнай сотруднига. Рецензеннар Людмила Павловна Григорьева, филологическай наука кандидата Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын институтун саха литературатын кафедратын доцена Надежда Владаровна Покатилова, филологическай наука доктора, профессор, Россиятааҕы наука академиятын Саха сиринээҕи гуманитарнай чинчийэр уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын үөрэтэр институт фольклору уонна литератураны чинчийии отделын кылаабынай научнай сотруднига, научнай редактор Прасковья Васильевна Максимова. Кинигэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет научнай-техническэй сэбиэтинэн бигэргэтиллэн, Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай тэриллии үбүлээһининэн таҕыста. Саҥа тахсыбыт кинигэ ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитэр, Аҕа дойду Улуу сэриитин историятын биллэрэр, өйдөтөр сыаллаах айар бырайыагынан буолар. Тыл үөрэхтээхтэригэр, кыраайы үөрэтээччилэргэ, учууталларга, устудьуоннарга, оскуола үөрэнээччилэригэр ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар. Саха литературатыгар ураты бэлиэ миэстэни герой Федор Попов уобараһын арыйар айымньылар ылаллар. Саха суруйааччылара геройунан киэн тутталларын үгүс ахсааннаах айымньылара кэрэһэлииллэр. Герой Попов хорсун быһыытыттан өрө көтөҕүллэн, үгүс поэттар хоһоон хоһуйбуттара, мелодистар ырыа айан көтүппүттэрэ. Ырыа буолбут олох кинигэҕэ герой туһунан 1944 сыллаахха Советский Союз геройа Федор Кузьмич Попов диэн историческай чахчыларга олоҕурбут маҥнайгы улахан уус-уран айымньыны саха народнай суруйааччыта Софрон Петрович Данилов уонна саха народнай поэта Леонид Андреевич Попов суруйбуттара. Учуутал идэлээх Винокуров Арсений Порфирьевич Арсений Олбинскай 1944 сыллаахха Кыым хаһыакка биһиги геройбут очерката тахсыбыта киирбит. Уон герой бииргэ алтыспыт биир дойдулаахтарын, Армияҕа бииргэ сулууспалаабыт бойобуой доҕотторун ахтыылара, үс проза жанрыттан суруйааччы, артыыс, олоҥхоһут Гаврил Гаврильевич Колесов, 1965-66 сылларга суруйбут «Саллаат санаата» диэн документальнай сэһэниттэн быһа тардыы, поэт, прозаик Иван Афанасьевич Сысолятин 1988-1994 сыллардаахха суруйбут «Ох курдук оҥостон» романыттан быһа тардыыта, Оҕо суруйааччыта Константин Туйаарыскай 1904 сыллаахха Хотугу сулус сурунаал үһүс нүөмэригэр бэчээттэппит «Аттаныы» диэн кэпсээнэ 1944 сыллартан суруллубут тоҕус поэма, биэс ырыа буолбут хоһоон, 18 хоһоон бу кинигэҕэ киирбиттэр. 12 араас сылларга суруллубут ыстатыйалар. Уонна Прасковья Максимова саха поэматыгар герой уобараһын, суруналыыс, филология магистра Надежда Ильина Федор Кузьмич Попов сырдык кэриэһигэр анаммыт араас сылларга суруллубут уус-уран айымньылары жанрдарынан, тиэмэлэринэн наардаан ырыппыт научнай чинчийэр үлэлэрэ кинигэни ситэрэн-хоторон биэрэллэр, герой чаҕылхай уобараһын хорсун быһыытын толору арыйаллар. Сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз геройугар анаммыт ырыа буолбут олох кинигэни сэргээн ааҕан кэнчээри ыччакка тириэрдэр биһиги барыбыт ытык иэспит, махталбыт бэлиэтэ буолар. Федор Кузьмич Попов кылгас эрээри чаҕылхай олоҕо Ийэ дойдуга, сахатын норуотугар бэриниилээх буолуу холобура. Бу кинигэни ааҕан кэнчээри ыччаттарбыт история чахчыларын билиэхтэрэ, дойдуларын туһугар олох торун толук уурбут, кыайыыны уһансыбыт дьоруойдарбыт албан ааттарын, ааттарын хорсун быһыыларын өйдүү-саныы сылдьыахтара диэн эрэнэбит. Болҕомтоҕут иһин махтал. Бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ Федор Кузьмич Попов биир дойдулаахтара үөрэн, долгуйан, махтанан тураммыт биһиги бу саҥа кинигэни сүрэхтээрибит, саҥа кинигэ тула санаа атастаһарыбыт муһуннубут. Салгыы эҕэрдэ тыл бэриллэр Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай тэриллии депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Павел Данилович Сазоновка. Биир Вассабыллаах биир дойдулаахтарбыт манна кинигэ сүрэхтэниитигэр кэлбит биһиги ытык-мааны дьоммут, убаастабыллаах кинигэни суруйан таһаарбыт биһиги ытык дьоммут. Бу биһиги бүгүн биир дойдулаахпыт саҕаттан бастакы Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Кузьмич Поповка анаммыт «Ырыа буолбут олох» диэн кинигэтин сүрэхтэниитигэр мустан олорон этиэххэ наада уонна махтаныахха наада. Бу Саха государственнай Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет салалтатыгар уонна бу айар коллективка Иван Иннокентьевич салалтатынан биһиэхэ оройуоҥҥа этиилээх тахсан бу маннык кинигэни бэлэмнии сылдьабыт хайдах көрөҕүтүй диэбиттэригэр биһиги быһа гыммакка бу кинигэни хайаатар даҕаны бэчээккэ бэлэмнииргэ Мэҥэ Хаҥалас оройуон бюджетыттан хаччы көрүөхпүт диэн тылбытын ылыннаран бу кинигэ бүгүн күн сирин көрдө. Кинигэ үрдээх интэриэһинэй, биһиги бүгүҥҥү бу орто саастаах көлүөнэҕэ эрэ буолбакка, биһиги ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар бу Герой Поповка анаммыт хоһооннор, поэмалар, очеркалар, ырыалар барыта биир сиргэ хомуллан киирбитэ киһи ааҕарыгар даҕаны, киһи үлэтигэр даҕаны туһанарыгар уонна ити эппитим курдук ыччаттарга саамай туһалааҕа уонна саамай кэрэхсэбиллээҕэ ыччаттарга буолуоҕа диэн этиэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ иһитиннэрии быһыытынан оттон кылгастык кэпсээтэххэ, бу Дьокуускай куорат олохтоохторугар бэҕэһээ биһиги Федор Кузьмич дойдутугар Сыымахха улахан тэрээһин буолан ааста төрөөбүт күнүгэр. Ол курдук Өргөннөөххө биэһин сүүс төбөҕө саха ынаҕар саха ынаҕын гар аналлаах комплекс арылынна. Таагону тэҥэ бу юбилейы көрсө биһиги Сыымахха оскуола ремонун ыыттыбыт. Так этиэххэ наада бу юбилейы көрсө Сыымах высоко түргэн скоростаах интернетинэн хааччылынна. Так ону тэҥэ газификация вопроһугар билигин правительствоны кытта элбэх үлэ бара турар. Уонна суол вопроһугар биһиги икки тыһыынча сүүрбэкки сылга киириэхтээхпит диэн билигин проект үлэлэрин ыытаммыт үлэ-хамнас бара турар. Турар. Биһиги 2019 сылтан бу күн бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр бэлэмнэммиппит. Ол курдук 2019 сылга биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев күн бүгүҥҥү күҥҥэ оруобуна бүгүн биһиги дойду үрдүнэн геройдар күннэрин бэлиэтиир күммүт. Бу ахсынньы ый 9 күнүгэр дьаһал таһааран турар. Бу дьаһалга буоллаҕына Федор Кузьмич Попов сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз геройун 100 сыллаах үбүлүөйүн республика үрдүнэн тэрээһиннээхтик бэлиэтиир туһунан тэрийэр хамыыһыйаны бигэргэппитэ. Бу бигэргэппитин кэнниттэн биһиги оройуоммут иһигэр республика таһымыгар үрдээх элбэх хайысханан үлэ-хамнас барда диэн этиэхпин баҕарабын. Күн бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 2021 сыл бу геройга ананан Герой сылынан биллэриллэн кини былааҕынынан туох баар тэрээһиннэрбит, туох баар үлэбит-хамнаспыт барыта ыытыллан кэллэ. Бу аҕыйах хонуктааҕыта республика официальнай делегацията делегация быһыытынан бу Гомельскай областка баран бииргэ үлэлээһин туһунан Ил Түмэн уонна Гомельскай область Дууматын кытары бииргэ үлэлээһин туһунан сөбүлэһии түһэрсэн кэллилэр. Биһиги ол састаапка киирэн Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан оскуола үөрэнээччилэрэ Федор Кузьмич Попов аймахтара, Федор Кузьмич Попов биир дойдулаахтара уонна күн бүгүн оройуоҥҥа үлэлии сылдьар дьоммутун сэргэбитин делегация оҥороммут бу Гомельга уонна геройбут кистэнэ сытар сиригэр Гераржичига баран кэллибит. Үрдээх тэрээһиннээхтик бу тэрээһини ыыттылар. Биһиги буоллаан оттон бу 2015 сылтан саҕалаан кэнники умнулла быһыытыйбытын кэннэ 2015 сылтан саҕалаан ыччаттары бу гражданскай патриотическай өйгө санааҕа иитэр сыалтан Мэҥэ Хаҥалас улууһун оҕолорун оскуолаларыттан хас биирдии биирдии оскуолаттан биирдии туйгун активнай позициялаах оҕолорбутун ыытаммыт бу 15 сылтан бу геройга көмүллэ сытар сиригэр тиийэннэр сүгүрүйэн кэлэллэр. Вот эти традициябытын биһиги эмиэ салгыы салгыыр санаалаахпыт. Онон ыччаттарбытын ыччаттары ити өттүгэр үлэни тохтоппоппут диэн этиэхпин баҕарабын. Кинигэ чааһыгар киирдэххэ онтон быйылгы герой 100 сыллаах үбүлүөйүгэр уопсайа түөрт кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Ол курдук бу бүгүн сүрэхтии олорор ырыа буолбут олох. Так, ону тэҥэ биһиги 1905 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыт ох курдук оҥостон уонна Саллаат санаата кинигэни перепечать оҥордубут. Так, ону тэҥэ үһүс кинигэбит бу республика көмөтүнэн уонна оройуон бюджетын кыттыһыытынан Федор Попов диэн Саха бастыҥ дьоно диэн серияҕа киирбит кинигэ таҕыста. Так, уонна төрдүс кинигэнэн буолла бэҕэһээ биһиги Сыымахха оскуола юбилейын юбилейыгар анаммыт уонна бу геройга анаммыт кинигэ эмиэ күн сирин көрдө. Бэһис кинигэни биһиги таһаарыахтаах этибит, ол гынан баран кыратык бириэмэбит ыгым буолан успейдаабатыбыт. Онон бу эһиил хайаатар даҕаны ол кинигэбитин баттаһан таһаарыахпыт диибит. Ол Марфа Петровна Филатова суруйбут «Убайым Сүөдэр туһунан» диэн кинигэтин эмиэ перепечать оҥороммут таһаарыахтаахпыт. Итини этэн тураммын, оттон бүгүн чугаһыырын да баһаалыста. Так, бүгүн кинигэни суруйбут дьоммутугар оройуон баһылыгын аатыттан уонна оройуон салалтатын аатыттан махтанан тураммыт махтал суруктары туттарыахпытын баҕарабыт. Ол курдук за вклад в увековечение имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова с презентацией книги «Ырыа буолбут олох» объявить благодарность Прасковье Васильевне Максимовой Сивцевой. Дохсун тыстыа. Так, инник ис хоһоонноох махтал сурук туттарыллар Елена Афанасьевна Архиповаҕа. Итинник ис хоһоонноох хорук туттарыллар биһиги убайбытыгар, иннибитигэр уктар биир дойдулаахпытыгар Иван Иннокентьевич Корякиҥҥа. Барыгытыгар ситиһиини, уонна бу кинигэбит этэргэ дылы биһиги сыала-соруга биллэн турар ыччакка аналлаах, оҕолорбутугар аналлаах, онон оҕолорбут, ыччаттарбыт бу кинигэни ааҕан, көрөн, үөрэтэн, өссө даҕаны биһи дьоруойбут туһунан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэпсэл уонна кини олоҕун үөрэтии дириҥээтэр, дириҥээн уонна кэҥээн истин диэммин баҕа санаабын тиэрдэбин. Баһыыбаларын. Салгыы Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет президена Евгения Исаевна Михайлова эҕэрдэтин ааҕан иһитиннэрбин көҥүллээн. Уважаемый Николай Прокопьевич, Павел Данилович, примите поздравления с презентацией книги «Ырыа буолбут олох», посвященной памяти Федора Кузьмича Попова, первого из якутян, героя Советского Союза. Федор Кузьмич всегда будет примером беззаветной любви к родине, отваги, доброты. Вся республика широко отмечает столетие со дня его рождения. Пусть небо над головой будет мирным, как того хотел Федор Кузьмич Попов, и за что бескорыстно дал свою жизнь. Воспоминания ветеранов войны и тыла, передаваемые молодым и юным якутянам из уст ветеранов из книги и фильмов, помогут нам также преданно и честно любить свою родину. Президент Северо-Восточного федерального университета Евгения Исаевна Михайлова. Салгыы эҕэрдэ тыл бэриллэр Саха Республикатын Ил Түмэн аграрнай политикаҕа уонна тыа сиригэр сис комитетын бэрэссэдээтэлигэр Андрей Михайлович Находкиҥҥа. Үтүө күн буолуохтун бүгүн Аҕа дойду дьоруойдарын күннэринэн биһиги бу улахан улууспут салалтата уонна республика салалтата мероприятие былаанын оҥорон ол чэрчитигэр киирэн бу олус үчүгэй тупсаҕай көстүүлээх Ырыа буолбут олох кинигэни бүгүн дьэ билсэ кэлэн олоробут ис хоһоонун арыйа, кэпсэтэ биһиги ытыктыыр киһибит Федор Кузьмич Попов олоҕун өссө төгүл бигэргэтэр уонна инники ыччаттарбытыгар ыйынньык оҥостор үчүгэй үтүө кинигэ тахсыбытынан тобаһаҥар ыйталаан көрө олоробун билигин илиибэр тутаммын бүгүн манна кэлэн олорор биһиги ытык дьоммут убаастыыр дьоммут Люлия Николаевна Иван Никентьевич, Матвей Васильевич аймахтара бэйэлэрин санааларын уттан аһаҕастык биһиэхэ тиийэр гына дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэр гына билиһиннэриэхтэрэ, кэпсиэхтэрэ дии саныыбын. Бастатан туран онтон махталбын Елена Афанасьевна Архиповаҕа бу кинигэни хомуйан оҥорооччулар га туһаайан этиэххэ наада. Иван Никитич Корякиҥҥа уонна Сивцева Максимова Прасковья Васильевнаҕа истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Иккиһинэн буолла бу кинигэ олус суолталаах буолла диэххэ наада. Официальнай хабааннаах тоҕо диэтэргин манна саҕаланыытыгар биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу герой биһиэхэ сахаларга туох улахан суолталааҕын, туох дьайыылааҕын, ыччаты иитэргэ хайдах курдук улахан суолталааҕын туһунан киирии тылга официально бэйэтин хаартыската уонна эҕэрдэ суруга баар. Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньах бэрэссэдээтэлэ Алексей Ильич Еремеев эҕэрдэтэ баар уонна кинигэ тахсытыгар күүскэ үлэлэспит Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет салайааччыта, биһи коллегабыт, норуот депутата, бу университет ректорын киирии тыла эмиэ баар. Онон улахан официальнай статустаах кинигэ тахсыбыт диэн мин биир бэйэм бу бэлиэтээн көрдүм. Уонна бу халыҥ кинигэттэн холобура биһиги ыччаттарбыт эбэтэр оскуолаҕа үөрэтэ сылдьар учууталлар, педагогтар уонна библиотека үлэһиттэрэ ханнык баҕарар таһымҥа биһиги оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар билиһиннэрэр, сырдатар, кэпсиир кыахтаннылар диэн ону барытын бу биир кинигэҕэ хомуйан хаамай сыаналаах уонна наадалаах информацияны манна хомуйан киллэрдилэр диэн мин ити өттүн эмиэ бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон кинигэ үөрэхтэммитинэн уонна тэрээһиннэрбит оттон геройбут тэрээһиннэрэ манан эрэ бүтэн хаалбаттар. Ити Павел Данилович эппитин курдук иннибитигэр былааннар эмиэ тураллар. Бэҕэһээ бүгүн бу тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Таһаамай киһи долгуйара диэн улахан делегация бу Белоруссия баран кэлбитигэр эмиэ биһи мин эмиэ кыттыһан Юрий Петровичтыын биһиги баран эмиэ кыттан кэллибит. Билетэргэ дылы убайбыт, дьоруойбут оруобуна 100 сааһын бэлиэтиир кэмигэр киниэхэ оттон муҥутуурдук чугаһаан бэйэбит алгыспытын анаабытын этэн кэллибит диэн этиэххэ. Хаамай долгутулаах ол уонна Гомельскай уобалас Саха сирэ холобура эмиэ туспа республика, онтон Беларусь иһигэр Гомельскай уобалас эмиэ туспа бэйэтэ бу уобалас быһыытынан киирэ сылдьар. Балтараа мөлүйүөн олохтоох дьонноох. Онон биһиги Ил Түмэн уонна Гомельскай уобалас депутаттара бииргэ үлэлээһиҥҥэ бу Федор Кузьмич Попов аатынан сирэйдэнэммит, кини үтүө аатынан бу тумус туттаммыт соглашение түһэрсэн кэллибит бииргэ үлэлээһиҥҥэ. Онон биһи Сүөдэрбит итинник хайысхаҕа эмиэ аата үтүө аата көмөлөһө сытар диэн турар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Уонна 100 сааһын көрсө бу олус улахан уобалас таһымыгар улахан тэрээһин буолла, митинг буолла. Кини көмүллэ харалла сытар тугар мемориалыгар. Онон биһи онтон биһи эмиэ үрдээн долгуйдубут. Пограничниктары, олохтоохтору, общественноһы, салайааччылары барытын мунньаннар хаһан да буолбатах улахан тэрээһин буолла диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Мин иккиспин сырыттым, ол иһин тэннээн көрөр кыахтаахпын. Уонна ытыктыыллар, сүгүрүйэллэр геройдарыгар сахалар диэн олус күүскэ эппиттэриттэн мен наһаа долгуйдум. Федор Кузьмич Попову олох чопчутук билэллэр онно уобалас олохтоохторо уонна оройуон Лоевскай оройуон олохтоохторо. Тоҕо этэгин ити көмүллэһэтэр геройдарга Лоевка даҕаны, Деражичига даҕаны көмүллэһэтэр Советский Союз геройдарыгар Саха сирин делегацията эрэ кэлэр диэн өссө төгүл бэлиэтээтилэр. Кыайыы күнэр да буоллун, кыһын хаардаахха да буоллун, сайын куйааска да буоллун, биир да киһи буоллун, эдэр ыччат студент да буоллун, спортсмен да буоллун, политик да буоллун, делегация аймахтара тиһигин быспакка кэлэ тураҕыт диэн. Уонна киһи Федор Кузьмич Попову олус даҕаны ытыктыыгыт уонна сүгүрүйэҕит диэн наһаа күүскэ бэлиэтииллэрин иһиттим, хас да киһиттэн. Уонна дьиҥ чахчы бу иһиги үөрэнээччилэр холобура тиийдэхтэринэ хайаан да харахтартан уу-хаар тахсан, долгуйан, тобуктаан, сүгүрүйэн сибэкки уураллар. Геройгутун олус өрө тутар эбиккит диэн норуот наһаа ытыктыыр уонна билинэр эбит диэннэр сыаналыыллар. Баччараах 6 тыһыынчаттан таха километр дэһэргэ олороҥҥут диэн. Онтон мин өйдөөтүм атын регионнартан арааһа тан баар нууччалар обычайдара буолуох, үчүгэйдик сылдьыбаттар быһыылаах. Онтон саха биһи геройбутугар бу Федор Кузьмич Поповка итинник хаһан даҕаны кини суола бу ыллыга оспот уонна памятнига мэлдьи сибэккилээх уонна ыраас турар диэн өйдөбүл үөскээтэ. Онон бүгүн Россия геройдарын күнүнэн уонна бэҕэһээ буолан ааспыт биһиги геройбут үбүлүөйүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онно бу биир өйдөбүнньүк буолла уонна хомуйан оҥорбут дьоннор эмиэ бэйэлэрин ааттарын суолларын бу улахан үбүлүөйдээх даатаҕа эмиэ киллэрдилэр, үйэтиттилэр диэммин эмиэ сыаналыахпын баҕарабын. Онон хомуйан оҥорбут, сыраласпыт, үлэлээбит дьоҥҥо өссө төгүл истиҥ махталбын тиэрдэбин. Тоҕо дэгин кинигэни таһаарар бу бүтэһигэр сүрэхтэнитиэр дылы тиэрдэргэ наһаа элбэх үлэ көрсүллэрин мин бэйэм саха тылын учуутала буоларым буолан тураммын ол дьиҥ чахчы билэбин. Элбэх үлэттэн тахсар бу маннык кинигэ күн сирин көрүүтэ. Бырааһынньыгынан уонна бу үтүө даатанан өссө төгүл ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Андрей Михайлович махтанабыт. Леонид Попов ырыа буолбут олох поэматыгар герой сырдык аата кэрэхсэбиллээхтик, ханнык да айымньытааҕар иэйиилээхтик уустаан-ураннаан ойууланар, Сүөдэр олоҕо сиһилии туойуллар, уобараһа толору арыйыллар. Леонид Попов ырыа буолбут олох поэматыттан Наталья Пахомова толоруутугар уус-уран ааҕыы. Мин дойдум киһитэ, мин киһим кини диэн киэн туттан ааттыыбын. Мин тимир көлүөнэм кэккэтин биир хорсун хотой буолаҥҥын, доҕоруом, мин үрдүккэ көппүтүм. Уол дьонтон эн бастыҥ уолаҥҥын, сахаттан эн чулуу сахаҕын, киһиттэн эн кэрэ киһигин, эдэргэ эйэлээх доҕоргун, бар дьоҥҥо маанылаах. Көрөбүн чачархай баттаххын, көрөбүн чаҕылхай хараххын, Буоттаах, төлөннөөх олоххо эн баарыҥ буоллар дуу билигин, Күргүөмнээх үлэҕэ колхозка көрдөрүөҥ этэ эн бэйэҕин. Саха быһыйа, эн ырыаҥ иһиллэр Тааттаҕа, эн күлүүҥ иһиллэр Аммаҕа, эн бааргын кыыс оҕо сүрэҕэр, уол оҕо омуннаах тойугар, тыыннааххын бар дьоҥҥор, дойдугар. Натальяҕа махтанабыт. Кырдьык даҕаны бу саҥа тахсыбыт кинигэҕэ бу кэлэр кэнчээри ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитии, үөрэтии, дириҥ суолталаах кинигэ тахсыбыт диэммит үөрэнэбит, үөрэбит. Иннэ диэн тураммыт тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Филологическай наука докторыгар, профессорга, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Өксөкүлээх Алексей институтун кылаабынай научнай сотруднигар, кинигэ ааптарыгар Прасковья Васильевна Сивцева Максимоваҕа. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт. Оттон биһи бу кинигэни үс сыл оҥордубут. Кинигэ кырдьык эһэтэргитин наһаа күндүтүк истэбин. Кинигэни наһаа кыһаллан оҥордоххуна табыллар. Онтон бу Елена Афанасьевналыын биһи Федор Попов туһунан кинигэни оҥоруохпут диэммит үс сыл анараа өттүгэр саҕалаабыппыт уонна бу бу хаас түмүктээн бэчээккэ биэрбиппит. Биллэн турар, биһиги улуус өйөөбүтүгэр, кинигэбитигэр наһаа истиҥник сыһыаннаспытыгар үөрэн туран махтанабыт. Онтон бу Федор Попов туһунан кинигэбитин бэчээккэ биэриэхпититтэн научнай-техническэй сэбиэккэ дьүүллүүргэ рекомендацияларга биэриэхпититтэн дьон бары наһаа ытыктаатылар бу кинигэни. Федор Попову наһаа үчүгэйдик билбэттэр уонна наһаа сөхтүлэр. Онтон биһи кинигэбитин оҥорбуппутун эмиэ наһаа хайҕаатылар, астыннылар. Ол иһин хас биирдии маны корректор, эбэтэр бу редактор Ольга Константиновна, таһын оҥорооччу Иван Прокопий Иванович Антипин эмиэ олох кыһаллан хас эмэтэ төгүл таллара-таллара оҥордулар. Биһиэттэ син хаһан эмэ кинигэни таһаарабыт ол гынан баран бу кинигэҕэ курдук кырдьык наһаа дууһабытын ууран үлэлээбиппит хайдах эрэ суох курдук Елена Афанасьевналыын сороҕор хайдах эрэ харахпытыттан уу хаарбаабаа кытта таҥан үлэлээн оҥорбуппут уонна ити Гаврил Колесов документальнай сэһэниттэн кэнники чааһын иннигэр киллэрэргэ итинник туруоран толкуйдаабытым мин эрдэттэн. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии кинигэ бэйэтэ сүрүн улахан темалаах, өссө маннык ытыктанар, наһаа улахан инникигэ норуот историятыгар эрэ буолбакка инникитигэр киэн туттуулаах уһулуччу киһи туһунан кинигэни биһи айымньылары да хомуйан таһаардарбыт син биир биир кинигэ быһыытынан таһаарабыт. Ол иһин сильная позиция текста кини кинигэ саамай иннигэр баар буолуохтаах. Онтон биһиги Үлэлиирбитигэр Иван Иннокентьевич биллэн турар наһаа элбэх сүбэни, көмөнү биэрбитэ. Кини бу улуус салайааччыларын кытта олус ылыннарыылаахтык кэпсэтэн уонна улуус дьоно даҕаны биллэн турар өйдүүллэр. Уонна бэйэтэ Федор Попов биир дойдулааҕа буолан биһиги оттобутугар эмиэ кини наһаа улахан духовнай өйөбүл буолбута. Уонна кинигэ бүтүннүү бэчээккэ бэриллибитин кэннэ Иван Иннокентьевичтыын биһиги туох суруйбуппут киирии статьялары сүнньүнэн ханнык туох туһунан суруллуохтааҕын, ону президеҥҥэ, республика салайааччыларыгар барыларыгар этигирдик тириэрдэн улахан салалта бу Федор Попов туһунан кинигэҕэ баар буолуохтааҕын өйдөөн, өйөөн туран кинигэни биллэн турар олус тупсарда. Мин бэйэм эмиэ санаабытым маннык иннигэр официальнай дьон тыла баара олус үчүгэй диэн. Онон ректорга биһи көрдөспүппүтүгэр Анатолий Николаевич бэйэтин оҕо сааһыттан ахтан үчүгэй баайтык бэйэтэ суруйбута уонна онно аҕыйах ити туох Днепр туораһынын туһунан факторы киллэрбиппит. Онон барыта кинигэбит хара маҥнайгыттан наҕылыччы киэҥник холкутук толкуйданан үлэлэммитэ диэн этиэхпитин этиэхпин баҕарабын уонна бу кинигэ төһөнөн бэчээттэнэрэ чугаһаан истэҕин аайы бэйэтэ бэйэтин эмиэ хайдах эрэ ситэрэн, толорон, хас биирдии өттүттэн санаабытыгар табыгастаахтык таҕыста. Онон биллэн турар биһиги бу кинигэ тахсыбыт кинигэ бэчээттэммитигэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун бары салайааччыларыгар улахан махталбытын тириэрдэбит. Кинигэни таһаарарга син элбэх хаччы барар. Бу кинигэни ити барытын официально көрдөрөн биһи университет иһинэн таһаарарбыт эмиэ наһаа сөп түбэһэр биһи геройбут аатыгар. Онтон ылан көрдөххө Федор Попов хорсун быһыыта кырдьык олус уһулуччу уонна ити 705 километр усталаах фронт саамай улахан сэрии кирбиитэ буолбут эбит уонна сорох источниктарга бу Днепр устатын тухары барбыт фрону тыһыынча километр диэн эмиэ этэллэр эбит. Уонна бу сэриигэ Саха сириттэн үс киһи герой буолбут. Ол герой буолбуттар Федор Попову кытта эмиэ тэҥҥэ ити төрдүөн үс сыллаахха. Ол Владимир Колбунов диэн Мирнэйтэн шахтер ыҥырыллан баран герой буолбут. Уонна бу Владимир Колбунов Сэриини Берлиҥҥэ түмүктээн, дойдутугар кэлэн бастаан Дьокуускайга, онтон Мирнэйгэ 1998 сыллаахха диэри олорбут эбит. Онтон сэрии бүппүтүн кэннэ Кыайыы параадыгар кини параакка кыттыбыт. Ол эбэтэр ити эмиэ Днепр туорааһына олус улахан суолталааҕын көрдөрөр. Онтон үһүс геройунан Владимир Лонгинов буолар. Уус Алдантан төрүттээх эмиэ Федор Поповтан сылтан ордук аҕа саастаах. Ол эрээри кини бу герой буолбута 43 сылга илии баттаммыт, 44 сылга илии баттаммыт эрээри сураҕа суох сүппүт диэн докумуоҥҥа киирэн кини герой аатын ылбытын 60 сыллар бүтүүлэригэр биһи билбиппит. Онон бу кинигэ өссө салгыылаах буолуо, өссө элбэҕи дьон суруйуохтара. Федор Попов туһунан айар дьоҥҥо улахан тирэх көмө буолуоҕа диэн эрэнэн туран махталбын тириэрдэбин үтүө санааҕытыгар. Прасковья Васильевна махтанабыт. Салгыы тыл бэриллэр филологическай наука кандидатыгар, доцент, кинигэ ааптарыгар Елена Афанасьевна Архиповаҕа. Махтал. Бука баргытыгар үтүө күнүнэн бүгүн сахалартан бастакы Советскай Союз геройа Федор Кузьмич Попов төрөөбүтэ сүүс сылыгар аналлаах улахан событие, дата чэрчитинэн биһиги ырыа буолбут олох диэн саҥа кинигэбитин сүрэхтиир тэрээһиҥҥэ кэлбит бука бары биир дойдулаахтарбытыгар Бу тэрээһин кыттыылаахтарыгар, герой аймахтарыгар Федор Кузьмич Попов хорсун быһыытын күн бүгүҥҥэ дылы өрө тута сылдьар, өйдүүр, билэр, билинэр саха дьонугар бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Биһиги кинигэбит хайаан даҕаны бэйэтин ааҕааччытын булуо дии саныыбын. Бүгүн ити обзор оҥорбут Майа библиотекатын үлэһитэ, улуус салалтата итини үрдээх үчүгэйдик эһиэхэ оттон тириэртилэр. Бу кинигэ суолтата улахан уонна өссө хыл кэм бириэмэ баран истэҕин аайы өссө үрдээн иһиэ диэн мин биир бэйэм бүк эрэллээх турабын. Манна көннөрү уусуран айымньылар эрэ хаамай бастыҥ чулуу айымньылар түмүллэн, таҥыллан, хомуллан киирбэтилэр. Манна ти араас сылларга оһоруллубут ыстатыйалар уонна бу айымньылары булан аахпыт киһи өйдүүрүгэр, өссө дириҥник хорутан өйдүүрүгэр, сүрэҕэр, быарыгар иҥэрэригэр туһаайыллыбыт айымньылары ырытыылар киирбиттэрэ эмиэ бу кинигэ биир уратыта буолар. Онтон бэйэм туспунан этэр буоллахпына, биһи бу учуталбын Прасковья Васильевнаны кытта кини эппитин курдук үс сыл устата иитиэхтээн бу кинигэни оҥорор санаа идея биһиэхэ хас эмэ сыл инниттэн кэлбитэ. То биһи билэр этибит бу хүрбэ биир сыллаахха герой 100 сыллаах улахан тэрээһинигэр бэйэбит өттүбүтүттэн ким да сакааһа буолбатах, бэйэбит олох сүрэхпит баҕатынан бу биир дойдулаахпытыгар саха бүттүүнүн хас биирдии саха ытыктыыр, убаастыыр, сүгүрүйэр киһитигэр кинигэ оҥорон таһаарыахпыт диэн эрдэттэн хүбэлэһэн үлэлээбиппит. Бэйэм өттүбүттэн буоллаҕына үөрэтэр студеннарбар бөлөх студеннарбар элбэх тэрээһиннэри ыыппытым. Бүгүн мин оҕолорум те зумунан истэн олороллор, онон бу кинигэ материалларын таҥан, бэчээттээн көмөлөспүт, үрдээх улахан үлэни оҥорбут студеннарбын ааттаталыахпын баҕарабын. Турнина Варвара, Портнягина Уйгулана, Данилова Наталья, Данилова Юлия, Максимов Валерий, Васильев Мариван, Артемьева Татьяна, Местникова Анастасия, Иванова Ася, Протасова Туяра. Бу оҕолор махтанабын. Бу оҕолор үөрэх тон паара уруок чэрчитинэн байымньылары бүтүннүүтүн ааҕан, ырытыһан уонна бэчээттээн ити араас хаһыаттартан, араас хомуруунньуктартан, кинигэлэртэн ити эмиэ үрдээх улахан үлэ буолар, биһиэхэ үрдээх улахан көмө буолар. Оҕолор бэчээттээн, ону барытын тон бэрибиэккэлээн, бу маннык кинигэ сүрүн материала ити итинник тахсан кэлбитэ. Уоннаттан кинигэ туһунан эһиги бээҕит ааҕан ханааларгытын этиэххит, бээҕитигэр үтүө түмүктэри оҥостуоххут, астына дуоһуйа бу геройу хайдах курдук кини Советский Союз геройа буолуоҕуттан бастакы очеркалар, бастакы кини хорсун быһыытыгар анаммыт хоһооннор, ырыалар тахсыахтарыттан ылата саха литературатыгар кини уобараһа хайдах курдук киһини долгутар, киһиэхэ саха киһитигэр дириҥник тиийэр гына биһиги хас биирдии уран тыл ууһа суруйааччыларбыт, маастардар бээлэрэ хайдах ылыммыттарынан өйдүүллэринэн суруйбут кэриэс айымньыларын уус-уран суруйууларын эһи ааҕыаххыт уонна бука бары биллэн турар онно таттарыаххыт, биһириэххит диэн билэбин мин ону. Оттон бэйэм туспунан этэр буоллахха, мин Марфа Петровна Попова, Филатова биир тарбахха баттыыр үөрэнээччилэриттэн биирдэстэрэ буолабын. Ол курдук Марфа Петровна миигин саха тылыгар, литературатыгар үөрэппитэ, кылааһым халайааччыта этэ. Онон биһиги тохсус кылааска үөрэнэ сырыттахпына манна бу Марфа Петровна аччыгый уола Александр Дмитриевич кэлэн олорор. Баһаалыста туран көһүн эрэ Саша. Попов Александр Дмитриевич биһи Сашалыын биир партаҕа олорон үөрэммиппит. Уонна тохсус кылааска үөрэнэ сырыттахпытына оччолорго Сэбиэскэй Сойуус биһи комсомолларбыт Марфа Петровна сирдээн, барыбытын сиэтэн, хүрбэччэ этибит быһылаах Минскэй куоракка бу убайа көмүллэн сытар сиригэр Минскэйнэн, Гомельнан, Лоев, Деражде тиийэммит, кэриэстээн кэлбиппит. Оннуттан оҕолор-оҕолор курдук биһи сонун, хаҥа сири көрөр буолан, мин үөрэр чувствобын билигин өйдүүбүн ити үрдээх элбэх ылааста төрдүнчэ сыл онон тугунан айаннаан хайдах барбыппыт игин оттон мин элбэх ырыга айаҥа сылдьыбыт киһи хайдах эрэ ону билигин умнан кэбиспит эбиппин бэйэбиттэн да бэккиһээтим өйдүү сатыыбын улахан автобуһунан сарсыарда эрдэ туран Минскэйтэн айаннаабыппыт ити хэтинньи ый этэ үрдээх хойуу хаар үллүктээбитэ онуттан белорустар диэн оччоттон күн баччатыгар дылы үрдээх үтүө санаалаах үчүгэй дьон диэн мин тус бэйэм оттон кинилэри кытта алтыһыыбыттан билэбин, өйдүүбүн, кинилэргэ үрдээҕин махтанабын. Оччоҕо даҕаны сэбиэскэй көмҥө кэмҥэ биһиги геройбут уҥуоҕун кинилэр пионердар үрдээх үчүгэйдик көрөн, һибэкки дьөрбөтө һибэккилэр сыталлар эти. Онно ол биһиэхэ экскурсовод кэпсииригэр бу пионердар тиһигин быспакка сотору-сотору кэлэн бу братская могиланы көрөллөр диэн ол онно наһаа долгуйбуппутун, үөрбүппүтүн мин биир бэйэм санаабар бу Беларусь пионердарыгар бэйэм курдук оттон оскуола оҕолоругар наһаа испиттэн махтана санаабытым. Марфа Петровна туһунан этэр буоллахха, оттон кини онно бу ытыктыыр, киэн туттар убайыгар үрдээх улахан ахтылҕаннаах тиийбитэ, наһаа уйадыйбыта, хараастыбыта. Онтон оҕолор биһиги мин бастаан наһаа соһуйбутум. Онтон билигин бу холобура бэйэм ол кэмҥэ тиийэн бараммын Дьэ наһаа күүскэ өйдөөтүм, кырдьык долгуйуон долгуйбут эбит. Онон ити ырыы биһиэхэ биллэн туран наһаа элбэҕи биэрбитэ. Мин Төҥүлү оскуолатыгар 4 сыл кэлэн үөрэммитим уонна ол үөрэммит сылларбыттан биир хаамай чаҕылхай оттон дууһабын өрүкүппүт сырыы айан түгэн диэн этиэхпин наада. Онтон бу үөрэтэр оҕолорбор ити элбэх кураторскай чаастары ыыттым. Дьокуускай куоракка Үрбэһис оскуола герой аатын сүгэр онно студеннарбын илдьэ бара сылдьыбытым. Федор Кузьмич Попов аатын сүгэр уулуссанан хэлэлии хаампыппыт. Онон Прасковья Васильевна биһи мин оҕолорбор чүө баатык кэлэн лекция бу герой олоҕун, хорсун быһыытын туһунан эмиэ студеннары долгутар гына лекция оҥорбута уонна биһиги Үөдэрбит диэн киинэни көрөн ону эмиэ ырытыспыппыт. Онон биһиги эдэр ыччакка бэйэбит кыахпытынан хайдах саныырбытынан былааҥҥа киллэрэммит тинник тиһиктээх үлэни ыыттыбыт, ыытабыт даҕаны. Быйыл сайын соҕотоҕун өҥүрүк куйааска от ыйыгар түмүн бу герой 100 сыллаах улахан юбилейдаах даататын көрсө бэйэбэр оҥостубут программам чэрчитинэн ол же суолунан Минскэй, Гомель, Лоев, Деражичи бараһырыттым. Ити билигин Андрей Михайлович эппитин курдук бу пограничнай зона, онон ыллыҥ да түбэһиэх, баҕардым да тиийэн кэлбэккин, онуттан эмиэ дьону булан, кэпсэтэн, пропуск оҥотторон, итинник границаҕа тиийэммин тус бэйэм ааппыттан Марфа Петровна оттон миэхэ ол көстөр кинигэтин улахан эрэли кытта бэлэхтээн аан тылы суруйтаран ону итэҕэйэн турар. Онон дьэ учуталым оттон киниттэн ылбыт сүрдээх дириҥ Федор Поповка махталбын, тапталбын илдьэ бу уҥуоҕар тиийэн соҕотох да буолларбын сүгүрүйэн, һибэкки ууран, музейга сылдьан, иккис төгүлүн ити урут оҕо сылдьан сылдьыбыт суолбунан баран тон чиэс биэрэн, отчуоттаан, сэмэйдик бу кинигэтэ кинигэ оҥоруутугар үлэлэстим, кинигэ таххан эрэр, киһи барыта өйөөтө диэн оттон этэн, хахалыы кэпсээн, кэпсэтэн кэлбитим. Долгуйабын, бырастыы Онон бүгүн бу тэрээһиҥҥэ кытта кэлбит, бу кинигэ сүрэхтэниитигэр үтүө тылы этэр, этиэхтээх дьоҥҥо баргытыгар кинигэни хомуйааччылар ааттарыттан, тус бэйэм ааппыттан истиҥник махтанабын. Баһыыбаларын. Елена Афанасьевнаҕа махтанабыт. Салгыы тыл бэриллэр юридическай наука кандидатыгар, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет юридическай факультетын профессорыгар, кинигэ авторыгар Иван Иннокентьевич Корякиҥҥа. Буойун герой Федор Кузьмич Попов тэрээһинэ салҕанар, өссө да бары туруо диэхинибин. Бу тахсыбыт итаатынар түөрт кинигэттэн мин үһүгэр кыттыын ыллым. Тэрээһинигэр, суруллуутугар, ону дьиҥ бэйэм биир дойдулаахпар үлэлиэхтээхпин иһин биир киһи үлэтин үлэлээтим диэхинибин. Биһи өссө 1972 сыллаахха эһиил уруубуну биэһинчэ сыл туолар эбитэ. Официальный делегация киирэммин бу кини уҥуоҕар бара сылдьыбыт. Бу холкуос делегацията этэ. Оччолорго мин доктор школатыгар директор диирим. Онтул ата бу сибээс кэнниким сопхуос порком секретарь буолбутум кэннэ кэҥээн, онтол гос председатель кэлэн, порком секретары кэлэн, главный специалистер кэлэннэр, сыллата делегациялар хардарыта атастыһыылара күүһүрбүтэ. Мантан биһиги сопхуостар бастайаана баратыбыт, кулун тутарга тоҕо да хоннук отчуоттуур мунньахтар буолар, сайын биһи ыһыахха ыҥыра этибит. Ону өссө салгыы бу ыһыахха баамы тутар Золотинка билин станцията буолан турар сиргэ үлэлээбит Белоруссия биригээдэ комсомольскай ыччат биригээдэтэ үлэтигэр Федор Попову бочуоттаах тутааччы оҥороннор үлэлээбиттэр. Онон киһи делегация, онно уолар делегациялар эмиэ биһиэхэ хастара кэлэ сылдьыбыта. Ону тэҥинэн отут Алдан нар кэлэллэрин кытта сибээстээн кэлэллэрин сибээстээн ити Төхтүр бөһүөлэгэр олус элбэхтик Белоруссия делегацията кэлэн бу Сыгымаха тиийэ таһаараммыт, сырытыннараммыт, өтөҕөр сырытыннаран, сайылыга сырытыннаран, күөлүгэр сөтүөлэтэн, балыктатан сүрдээх элбэх үлэни ыыппыппыт. Дьэ манна тэрээһини биллэн туран олохтоохтор ыыталлар этэ. Саамай улахан үлэни оччолорго буойун эмиэ салайааччы өр сылларга Баатыр нэһилиэгин сэбиэтин председателэ Петр Павлович Попов норуот хаһаайыстыбатын түүлээх үлэһитэ буолбута. Ону тэҥинэн балта Мария Петровна Сосилятина, Сосилятина оччолорго школа директора этэ. Итинни үрдээн көрсөн, ол ис сүрэхтэриттэн тэбилин сыымахтар ону өйдүүр киһи ахсаана аҕайаан эрэ буолуохтаах. Буолуохтаах гына баран ыччаттара иһин бэриллиэ буолуох. Ити курдук биһиги Федор Кузьмич Попову үрдээҕин ытыктаан, чиэстээн кинини дьону саамай кылаабынай ыччаттарга хаалар гына үлэни ыыппыппыт. Ол иһин холобур Москва директордыгы Төхтөр школатын юрнесли делегацияларын кытта ыытаммын бу кинилэргэ Белоруссия сылдьан кэлбиттэрэ. Ханнык баҕарар киһи үлэтэ-хамнаһа, олоҕо-дьаһаҕа үс сүһүөхтээх. Урукку, билиҥҥи уонна кэнэҕэски. Уруккутун билиҥҥитин туһунан сүрдээх элбэҕи кэпсээтилэр, өссө да кэпсиэхтэрэ. Ото кэнэҕэс хайда буолуой диэн боппуруоска мин биири этиэм этэ. Федор Кузьмич Попов сахалартан маныгы урун турун биһи билэбит. Ол кэмҥэ Статистика көрдөрөрүнэн, историческай докумуон бэлиэтииринэн, Советский Союзка баара уһа 1028 киһи Советский Союз герой буолбута. 1028 киһи. Инде ханна сорох дьону бэлиэтэнэр ылын, наада буолуоҕа. Онон итини ситиһиини мин сыаналыыбын. Бу киһи Федор Кузьмич Попов ситиһиитэ бу легенда. Онон кини легендарный герой буолар. Кини народный герой буолар. Бу Манчаары кэнниттэн сахаҕа иккис легендарный киһи Федор Кузьмич Попов буолуохтаах. Дьону пропагандалыырга бу оройуон салалтата, нэһилиэк салалтата манна олорор дьоннор бары үчүгэйдик өйдөөн кэбиһин, Федор Кузьмич Попов бу легенда киһи. Легендарный саха геройа. Ону итини пропагандырга, ону өйдөһөнааны киэҥник дьоҥҥо тиэрдэргэ бу массовый средства дьонноро баар буоллахытына ити хымыйа буолбатах. Суос-соҕото герой Советский Союзка бу сахаттан. Иккис киһинэн ити Лонгинов этэҕит, кырдьык этэргин ол хатамматах хатамматаҕа диэн этиэххэ наада, кини сүтэн хаалан. Онтон иккис киһинэн сахаттан Николай Николаевич Чусовской. Кини геройствоны Берлиҥҥэ ыам ыйын 9 күнүгэр 1945 сыллаах оҥорбута. Герой аатын ол кэнниттэн биэрбиттэр. Онон Федор Кузьмич суос-соҕотох герой буолар. Ону бу историяны билэр дьоннор наакаттарын билэллэрэ буолуо дии саныыбын. Ону да хатылаан этэбин. Ону ити курдук ситиһиини, ити курдук геройствоны дьоҥҥо-сэргэҕэ иҥэриэххэ наада. Бу Федор Кузьмич Попов туһунан өссө даҕаны ити этэргэ дылы айымньылар киэҥҥэ өссө уһуруллуохтар буолуо. Ол эрээри тыыннаах туоһулар күннэтэ аҕайаан иһэллэр. Сыымахха почти суох. Баһаамай кырдьаҕастара Иван Николаевич Ходулов олорор, бу биһиги үөрэнээччибит, Герой Попов туһунан сэһэнтэн сэһэни номохтон номох эрэ билэр. Көрөн билбэт киһи буоллар. Ону ити музей материалларын, бэчээттэммит материаллары, ахтыылары өссө төгүл көрүөххэ наада. Ити мин көрдүм эти туохтары ыстатыйалары мэтириэттээх эрэ ыстатыйа таххыбыттар. Да, конечно, мэтириэттээх ол киэргэтэр, оту ис хоһоону барыта биир. Онон саҥаттан саҥа тугу эрэ суруллубуттары булан дьоҥҥо эһэргэҕэ тиэрдиэххэ наада. Биири дьоҥҥо лэбэйдии турдахха дьон өссө ылыныа да суоҕа. Наар биири кэпсииллэр диэн. Ону ити быйылгы ыытыллар юбилейдэргэ үчүгэй санаалар аймахтар өттүттэн буолуохтаахтар. Үчүгэй санаалар биллэн туран салайааччы өртүлэриттэн этиллии буолуохтаах. Ону барытын түмэн бу тэрээһиннэри эмиэ туһунан бу память был, история. Хаһан да хатыламмат ити. Ону өссө кинигэ оҥоруох наада. Павел Данилович. Өссө биир кинигэ наада. Бу 100 сыллаах юбилейын сибээстэр. Үчүгэй, грамотнай, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэр, эдэр ыччаты иитэр суолталаах кинигэ таххахтаах. Так күдээрди кинигэ эрэ буолла диэн таххар сатаммат. Онон маныахпар бу Федор Кузьмич Попов олоҕо кини геройствота сүдүтэ өссө төгүл өссө даҕаны дуорайа туруохтаах дьон сана өйүгэр санаатыгар иҥиэхтээх диэн этиэхпин баарабын. Бу кинигэ тахсыытыгар биллэн турар элбэх кыттыыны ылбыт улахан биһигини поддержкалаабыт оройуон салааччыларыгар бу комиссия председателя Павел Данилович Созоновка улуус баһылыгын Николай Прокопович Старостиҥҥа уонна дьэ бу үөрэнээччибэр кини үөрэнээччитигэр олору оҕотугар сиэнигэр диэбит курдук улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Иван Никитичка махтанабыт. Салгыы тыл бэриллэр филологическай наука кандидатыгар, доцеҥҥа, кинигэҕэ сыанабылы суруйбут Людмила Павловна Григорьеваҕа. Иһиллэр да. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү дьоро уонна наһаа суолталаах улахан тэрээһин кыттааччылара. Мин бу кинигэ туһунан аҕыйах тылы бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Бүгүн эппит дьон бары олус суолталаах бэлиэтээһиннэри оҥордулар. Олору хатылаабакка эрэбин үс суолга тохтуохпун баҕарабын. Ол курдук бастатан туран кинигэ суруллуутун историятыгар бэлиэтээһин оҥоробун. Бу кинигэни хомуйан оҥорооччулар олус долгуйан туран бэлиэтээбиттэрин курдук кинигэни оҥоруу олох эрдэттэн былааннанан мин хараҕым далыгар даҕаны диэтэхпинэ сыыһам суоҕа ити үлэ барбыта. Ол онно саамай суолталааҕа мин санаабар ити биһиги ыччаттарбыт, биһиги устудьуоннарбыт кыттыбыттара эмиэ буолар. Кинилэр бэйэлэрин эт саастыы бу Герой Попов геройдуу быһыытын, кини хорсун быһыытын уонна кини саха буоларын ис сүрэхтэриттэн оттон байымлара ааҕан туран ырытыһан бэчээттииргэ көмөлөһөннөр эмиэ бэйэлэрин нөҥүө аһараннар, аһараннар кинини улаханнык оттон чугастык ылыммыт уонна киэн туттубут буолуохтаахтар. Онон итинник устудьуоннары чинчийэ үлэҕэ уонна кинигэни суолталаах, үйэлээх кинигэни оҥорууга кытыннарбыттара бу эмиэ наһаа улахан суолталааҕын мин бэлиэтиибин. Иккиһинэн буоллаҕына, кинигэ таһаарыы быһыытынан уратытыгар тохсуохпун баҕарабын. Ол эбэтэр издание диэн этиэхпин сөп. Бу кинигэ бэйэтэ наһаа ураты тутуллаах, онон кинигэни аахпыт дьоннор, арыйан көрбүт дьоннор иһинээҕититтэн тута билбит буолуохтарын сөп. Уонна то бүгүн эмиэ ити обзор оҥорбут библиотека үлэһитэ олус чуолкайдык кэпсээтэ. Көрөргө курдук бу кинигэ аппарата олус эмиэ толкуйданан логически сүрдээх чуолкайдык оҥоһуллубут. оҥоһуллан тахсыбыт. Ити киирии тыллар кырдьык таһаарыы суолтатын үрдэтэллэр диэн бэлиэтиэххэ наада. Маны таһынан манна киирбит айымньылар бааллар. Ити айымньылары жанрдарынан наардаан, олус үчүгэйдик толкуйдаан оҥорбуттара эмиэ бу кинигэни оҥорооччулар холобур маны мээнэҕэ булбакка барытын чуолкай баҕайытык ис сүрэхтэринэн аһаран барытын ааҕан ырытан киллэрбиттэр диэн этиэххэ сөп. Манна өссө ахтыылар бааллар. Ахтыылар байымньыларга образ быһыытынан Федор Попов геройдуу быһыытын хоһуйар эбэтэр ойууруур айымньылары өссө ситэрэн-хоторон уонна бу манна кэпсэнэр быһыы-майгы кырдьыктааҕар итэҕэтэр суолталаахтар диэххэ наада. Уонна ти бэлиэтээбиттэрин курдук манна ырытыылар бааллар. Айымньылар хуруллан тахсааттарын кытта оҥоһуллубут кириитикэлэр даҕаны уонна оттон ырытыылар уонна саамай суолталааҕа мин манна эдэр чинчийээччи Надежда Ильина биһиги магистратурабыт магистратурабытын олус ситиһиилээхтик түмүктээбит Надежда Ильина диссертацията баарын бэлиэтиэххэ наада. Манна сонуна диэн диссертацияҕа кини урут бэчээккэ суох даҕаны источниктары булбута, элбэх айымньыны даҕаны түмэн, наардаан ырыппыта олус суолталаах. Уонна манна бу герой Попов геройдуу быһыытын хоһуйар төрдуонус сыллар төрдүөн түөрт сылтан саҕалаан бэчээттэммит айымньылары туспа арааран ырытар, онтон 47 48 сыллардааҕы уонна кэлиҥҥи айымньылары эмиэ ырытар. Ол онно бу геройу ылыныы хайдах барбытын сонуннук кини түмүктүүр. Онон ити ырытыыны үчүгэйдик ааҕыахха сөп. Бэйэҕэ туох эрэ түмүктэри ылыахха сөп уонна инники научнай чинчийиилэргэ өссө боппуруос туруорар. Ол эбэтэр бу кинигэ биллэн турар өссө ырытыллыаҕа манна киирбит матырыйааллар, айымньылар өссө даҕаны чинчийиини эрэйэллэрин бэлиэтиэххэ сөп. Уонна үсүһүнэн тиһэҕэр мин бэлиэтиэм этэ бу кинигэ суолтатын туһунан диэххэ наада уонна оскуолаҕа орто анал үөрэх кыһатыгар уонна үрдүк үөрэх кыһатыгар бу кинигэ туох суолталааҕый диэҥҥэ чопчу этиэхпин баҕарабын. Биһиги үрдүк үөрэх кыһатыгар саха литературатын историятын анаан үөрэтэбит. Ол онно 1945 сыллардааҕы литература историятын үөрэтэрбитигэр бу кинигэ олох наһаа улахан суолталаах кинигэ буолар диэн мин бүгүн тоһоҕолоон бэлиэтиибин. Ол курдук 45 сыллардааҕы литература историятыгар көрөргүт курдук бу Леонид Попов, Софрон Данилов уочаркаларыттан саҕалаан хуруллубут 44 сыллаахха хуруллубут уочарка манна киирэ сылдьар уонна ити кэнниттэн тутуу-хубуу бэчээттэммит поэтическай айымньылар онтон бары анаан үөрэтэргэ холобур тиэкистэрин булар наһаа уустук эбит буоллаҕына билигин бу герой Попов литератураҕа образ быһыытынан киириитэ кини ханнык айымньыларга бэчээттэнэн тахсыбыта барыта манна түмүллэн киирдэ. Онон биһиги бу кинигэни 415 сыллардааҕы литература историятыгар уонна онтон кэлэр периодтарга эмиэ анаан үөрэтэбит. Онон биһиги бу кинигэни оҥорбут хомуйан оҥорбут дьоҥҥо улахан махталлаахпыт. Бу кинигэ өссө даҕаны өр сылларга биллэн турар биһиэхэ Герой Попов олоҕун, кини бу Хаха сириттэн бастакы герой буолуутун, суолтатын, бэйэтин эт саастыы дьоно, устудьуоннар оттон анаан үөрэтэллэригэр бу остуол кинигэтин курдук буолар суолталаах кинигэни бэчээттээн, оҥорон таһааран бэлэх ууммуттарыттан олус диэн долгуйабын, үөрэбин уонна оттон бу үбүлээн таһаарбыт улуус администрациятыгар, биир дойдулаахтарыгар кинигэни оҥорбут дьоҥҥо махталбын тиэрдэбин бу үүнэр көлүөнэ аатыттан уонна кинигэни бэчээттээн таһаарбыт, оҥорон таһаарбыт дьоҥҥо бүгүҥҥү кинигэ сүрэхтэниитинэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Людмила Павловнаҕа махтанабыт. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыалдьыттыы кэлэн олорор Федор Кузьмич Попов биир дойдулааҕа, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Баатара, Төҥүлү, Нөөрүктэйи нэһилиэктэрин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Санкт-Петербург куорат Петровскай округун бочуоттаах олохтооҕо, педагогическай наука кандидата Матвей Васильевич Мучин. Баһаалыста, тылы Матвей Васильевичка биэрэбит. Ытыктабыллаах кинигэ презентациятын кыттыылаахтара, наһаа үчүгэй истиҥ кэпсэтии буола турар. Биһиги бастатан туран бу кинигэни уһуруйбут биһиги университеппит үлэһиттэригэр, преподавателлэригэр Парасковья Васильевнаҕа, вот, Елена Афанасьевнаҕа, Иван Иннокентьевичка дириҥник махтана көрүннэхпит. Бытыргы уникальный кинигэ. Биһи Федор Кузьмич туһунан научнай тэрилтэбит уонна университет хаһан да маннык боччумнаах кинигэни таһаарар этэ. Онтон биһи дириҥник үөрэбит. Ол гынан мин ити Иван Никитич эппитин курдук, биллэн турар бу кинигэ саха кинигэ барыта инники өттүгэр кэскилгэ үлэлииллэр, үлэлиэхтээхтэр. Биһи ыччаттарбытыгар, эдэр дьоммутугар, сахабыт сирин дьонугар. Ол эбит буоллаҕына, бу кинигэ мин ити көрдүм, экземпляра аҕыйах дуу диэн аатым мин. Ол биллэн турар күн бүгүн үп-ас тиийбэтиттэн буолуон сөп. Аҥардас биһи университеппит сүүрбэччэ тыһыынча студент үөрэнэр. Оттон республикаҕа буоллаҕына 600 тахха оскуола баар. Хас биирдии оскуола библиотекатыгар бу кинигэ хайаан да баар буолуон наада. Оччоҕуна эрэ биһи ыччаттарбыт Федор Кузьмич кимин, хайда үөрэммитин, хайда олорбутун, чахчы хайдах геройскай подвиг оҥорбутун дьэ билиэхтэрэ этэ. Дьоҥҥо чө тиийиэ этэ. Онон төһө кыалларынан этэргэл үөһэ былаастар бу оройуон салалтата кэпсэтиһэн дуу, хайаан дуу бу кинигэни сүтүгүл экземпляр бэдэр курдук гына биир хотя бы тыһыынча тиийэр курдук гына оҥорор буоллар ол улахан биһиэхэ түмүктээх эффективнэй буолуо диэн саныыбын. Аны иккиһинэн Бу Федор Кузьмичка аналлаах сүрдээх элбэх материал тахсыбыта. Бу биһи улахан сүдү дьоннорбут урукку улахан суруйааччылар туста таһаарбыт ити поэмалара, сэһэннэрэ, прозалара романна киирбиттэр. Ону таһынан сүрдээх элбэх публицистика тахан турар. Элбэх журналистар, суруйааччылар элбэх хаһыаттарга холуо таһаараллар. Бу олорор Николай Попов, эмиэ герой Федор Попов аймаҕа. Бу киһи төһөлөөх тугу материал таһаарарый архивта хомуйан. Ону биһи тоҕо дьон билиитэ көтө таһаарбаппытый? Онон вообще инники өттүгэр баҕар ити урукку хаһыаттары көрөн, ол хаһыаттар ыстатыйаларын мунньан, уникальный ыстатыйалары, бэйэлэрэ хатылаабыт ыстатыйалары уонна атын да бэчээтин продукциялары журналлартан хомуйан туспа эмиэ кинигэ таһаарыы этэ. Дьону эмиэ тыһыынча экземпляр биһи таһаан бараммыт өрөспүүбүлүкэ бииргэ тарҕатан истэхпитинэ ол эфигэ үрдээх улахан буолуо этэ. Бу мин токуйдуубун эптэ. Федор Кузьмич тоҕо бу маннык геройский подвиг оҥорбутай? Кини ону хайда бэлэмнэммитэ онно? Тоҕо диэтэрги кини Баатыр иһигэр төрөөбүтэ, Сыымах иһиргэ. Баатыр оскуолата үөрэммитэ. Ол онно кини тыына, Баатыр оскуолата үөрэтэр иитэр тыына, кини этиэх-хаана дириҥник иҥмит. Мин 62, 65 сыллардаахха Гаврил Колесов ити сала санаатын кини уһуруйарыгар биһи уойбанан кэлэ ырыал да катаха кини хайнаары үлэлиир этэ. Ол онно уһуруйан биһи көрөр этэ адаха бобочан дьэ маннык кумааҕы буолан уһуруйар. Онно Михаил Егорович Попов дьоруой олох быраата Россия солбуйааччы председатель наһаа элбэх дьоруой материалын биэрбит этэ. Ол материалы үксүгэр кэлин бааллар. Ону биһи көрөн мөһөхпүппүт. Бу эдэр киһи отчуоттан наһаа патриотическай тыыҥҥа иитиллибит киһи эбит. Наар көрөр хоһоонноро барыта патриотическай хоһоонноохтор. Онно Катюша ырыаны суруйбута бар. Ону күнүөтэр эбит. Аны буоллаҕына биригэдьиирдии сылдьан Асавиахимы үлэлэтэр Биригэдьиирдии сылдьан үөрэх дьону улахан үөрэхтээһиҥҥэ үөрэтиинэн дьарыктанар. Вообще олох бэйэтин наһаа иитиммит киһи. Оскуола кинини наһаа ииппит эбит, иҥэрбит эбит. Ол иһин онтуота баран билэтэргэ дылы вспышка биэрэр курдук ол быһаарсыылаах именно охсууга, сэриигэ. ити геройский подвигын таҕыс мин толкуйдубут. Онон биһиги махтаныахтаахпыт бу Федор Кузьмич оскуолатыгар, Герой Попов оскуолаҕа. Бу оскуола семилетняй этэ, онтон бу кэнники кини средняй буолбута, элбэх ханнарга восьмилетняй оскуола этэ. Бу оскуола иһиттэн хүрдэ элбэх дьон тахсыбыттар. Ону баҕар манна баата дьон үксү билэллэр, ол гынан атын дьон бааллар сибээстэн мин курутун да этэр эттэрбин хатылырбат диэбин. Бу Баатын нэһилиэгиттэн тахсыбыттара республикаҕа саамай биллэр улахан артыыс Сысырыт Нунар Дмитрий Федорович Ходулов, Гаврил Колесов Саха Республикатын народнай артыыһа, Лазарь Лазарь Сергучев Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыската Анастасия Варламова. Бу оскуола үөрэммитэ Саха Республикатын культурын төлөөлөһүтэ биллэр мелодист Данил Санников. Бу оскуола үөрэммитэ биллилээх эмиэ композитор самодеятельнай Галина Шакурдина үөрэммитэ. Бу оскуола уһун кэмнэргэ үлэлээбитэ музыкальный вот эйгэ хамай корифейный Валерий Ноев Боско үөрэммитэ Владимир Кузьмин билигин хаамай биллэр мелодист. Онтон аты аңарда искусство енера. Боскова үөрэммитэ онон бастакы выпускник буолар мин двоюродной убайым Семен Мучин диэн кини. Кини сэрии ветерана, ол эрээри түөрт Саха сириттэн барбыт Москваҕа саха искусствотын бастакы декадатыгар сэттэ киһигэр киирсэн кини Москваҕа баран кыттан кэлбитэ. Ол иһин суорун омоллон Сергей Зверев, Лука Турнин, Клавдия Нуфрева онтон атытта. Хеттер ки бары бу. Бу оскуола выпускнига эмиэ хепти. Бу оскуоланы бүтэрбиттэр билилээх дьоннор республикаҕа. Ол иһэр бу Михаил Попов, депутат Верховного Совета, эмиэ Шкулева диэн холкуостаах дуойар Верховный Совет депутата, Бу оскуоланы бүтэрбитэ Шадрин диэн республика укку улахан прокурора, оны хүрбэттэн тақа сыл Российская Федерация судебный инстанция хаам үрдүкү туар үллээбит киһи, худьяны үллээбит киһи Иван Петрович Шадрин. Бу оскуола бу Иван Николаевич Корякин, вот университет доцена, вот юрист бэйэтэ. Бу оскуола үөрэммитэ педнаука доктора профессор Николай Неустроев. Бу оскуола үөрэммитэ Иннокентий Кузьмин диэн вот Калмыкия президена Илимжин Илимжинов Кирсан Илимжинов учуутала уонна кини табаарыһа вот сысыр пурдум маастар көҥүл тустууга Боско үөрэммитэ сахалартан бэт аҕыйах киһи бар летчик-истребитель военно-воздушных сил России эпти Заранее Иннокентий Петрович диэн киһи кини между прочим Чечня бастакы президенэ Захар Дудаевы кытта биир экипажка көппүт киһи. Онтон да үрдэ элбэх биллэр дьон тахсыбыт оскуолалара буолар. Онон бу оскуола именно аурата кини үөрэппит үлэтин түмүгэ бу именно Федор Кузьмичка көстөр уонна онтон да кэлиҥҥи көлүөнэ дьоннорго бу араххардык практика көстөр. Дьонон элбэҕи лэбэйдии барбаккыбын, өссө этэбин, өссө махтанабын бу кинигэ таһаарбыт дьоннорго үрдэ элбэх үлэни оҥорбуттар. Уонна бу манна мустуу дьону биһи өйдүөхтээхпит. Би Федор Кузьмичпит аатын-суолун үйэтитэр инниттэн өссө чөмөхтөөн, өссө булан-талан вот арааны хуруйлу үрдэ элбэхтэр, ону туспа кинигэ таһаарбыт киһи диэн. Баһыы болан. Матвей Васильевичка махтанабыт. Салгы биһиэхэ ыалдьыты кэлэн олорор Саха Республикатын норуотун хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын Мэҥэ Хаҥалас уонна Эбээн Бытантай улуустарын бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын ытык кырдьаҕастарын үрдүкү сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Люлия Николаевна Григорьева. Баһаалыста. Махтал. Бүгүн мин Мэҥэлэр хайа өттүгэр диэн ити Матвей Васильевич этиититтэн өй-санаа киирэн кэллэ. Биһи мэҥэлэр ол иһэ хайа үрдүгэр эбиппит. Ити үрдүгү чэй үлэһиттэрдээх, итинник элбэх геройдардаах буоламмыт итинник биһиги олу оҕо эрдэхпититтэн патриотическай тыыҥҥа иитиллибиппит. Мин бу сааһым тухары партийнай хаһаайыстыбаннай сэбиэскэй комсомольскай үлэҕэ үлэлээммин ити иитиһиигэ бу бары манна үксэ олорооччу үлэлээбиппит. Олох биһи мэйэ хаҕастар эйиэхэ эн маннык үлэлээ, маннык гын диэн элбэҕи этиттэрбэт этибит. Хайааны биһи ис испититтэн. Ити барыта бэйэтэ тахсар этэ. Ити бүгүн иһиттибит дии бу ааптардарбыт холобур оройуон салалтата эн суруй диэн эппэтэхтэр. Биһи бэйэбит ис дууһабытыттан санааммыт суруйдубут диэбиккитигэр мин наһаа үөрдүм. Маладьыастар. Ити ити аата биһиги иитэр өйдөтөр үлэбит олох тиийбит эбит диэн дьэти элбэх ол бу оройуон бочуоттара эйин буоламмыт. Эһиги көмөҕүтүнэн биһи бу үлэлээн хамсаан турдахпыт дии. Уонна мин бүгүн биирэ этиэхпин баҕарабын. Бу аҕыйах хонуктаатыт биллэрэ күн бу Герой Попов убайа диэххэ дуу. Чэ Попов Михаил Егорович аата Бэстээх оскуолата эрэҥэринди. Бу эмиэ биир улахан бу бырааһынньыкка наһаа үчүгэй мероприятиены ыыппыттара мин оруйу хаалтатыар махталбын билэбин биллэрэбин. Ити наһаа киһи ыла киэн туттар. Итинник уонна буолуохтаах да этэ. Михаил Егорович Поповтун мин бииргэ үлэлээбитим, өр үлэлээбиппит. Онно кини бу кини Герой Попов аймаҕа буолабын диэн маны киэбирбэт иин этэ. То баҕар биһи эдэрбит да буолуо. Ол гынан баран сүрдээх олох кини бу герой туһунан материаллары кини тэрээһиннэрин бу Белоруссияҕа тиийэ тэрийбит киһи буолар. Холобур, кини итиннэ оройуон салалтатыгар суоҕа эбитэ буоллар, баҕар итиннэ Белоруссияны кытта баҕар сибээспит суох баар буолара дуча. Те баҕар баар буолуо Иван Хабас Тимофеева киһи баһааҕырдыбат. Ол гынан бу Попов Михаил Егорович сүрдээх улахан элбэх үлэни ыыппыта. Уонна биһиги дьэ бу ырыаҕа үүммүппүт. Хааспыт тохор оскуолаҕа. Оҕолор биһи бары пригласительнай туттугут. Манна бу наһаа оригинальнай оо да наһаа үөрэппит ырыабытын суруйбуттар. Ыллыаҕын эрэ биир көппүлүөттэ. Э? Бу пандемияны билиммэккэ битин. Днепр тымны долгуннарын Торур саха уола Тула уга бырдатанар Арадах бу суола Туара немес окуопатын Күдэн тэбэн тэбэр Өстөөх үөрэ куоппатын диэн Кэрэдэр киимэн киирэр Ой, наһаа сүүрэ. Биһи оҕо эрдэхпититтэн бырыан ыллаан ыллаан олох Ити бүгүн мин өссө маны тутан тураппыттан кыбыһынным ээ, умнан кээспин дуу диэн ити страховкаламмын көрдүм. Онон биһиги бу билигин Владимир Владимирович Путин былырыын этэн турар. Россияҕа идеология быһыытынан патриотическай тыыны иитиэххэ наада диэн. Ону биһи мээ хааластар итини өйүүбүт, инникитин даччаттабыт үчүгэйдик үлэлииллэрэ үлэлиэхпит, патриот буоларбытыгар өссө да үлэлиэҕин диэн барар уйаннары ыҥырыаҕын бүгүн мээ хааластар. Люлия Николаевнаҕа махтанабыт. Салгыы ылбаҕай ырыаты истиэххэйин. Эҕэр ылбаҕай ырыатын бэлэхтиир Терентий Егоров, баһаалыста. Анастасия Николаевна Варлама тыллар мотивыгар аҕамала. Кыһыл көмүс күһүҥҥэ сайынын арахсар биир дьикти түгэҥҥэ айылҕам иһийэр оччоҕуна дууһабар Тоққаһыйа долгуйар дойдубун ахтарым күннэтэ күүһүрэ мин аҕам алаһар лэбиэн күөлүгэр арҕатын күлүгүн Көрүнэн эрдэҕэ Алаһын кытаҕар Хатыҥнаах чараҥар отутун таһыгар оллонун аттыгар хотуруун таптайар табаҕын уруна уонна дьэ оргуйдук бугулун бэрийэр мин аҕам алаһар Лэбиэн күөлүгэр арҕадын күрүгүр көрүнэн эридэҕэ. Хас биирдии бэйэбит улаатан бараммыт тус-туспа дьылҕалаах дьон буолан сылдьабыт. Ол эрэн дууһабар сүрэхпэр өрүү бар умнубат өйдөбүл аҕабыт алаһа мин аҕам алаһар Лэбиэн күөлүгэр арҕатын күрүгүн көрүнэн эридэҕэ мин аҕам алаһар Лэбиэн күөлүгэр арҕатын күрүгүн көрүнэн эридэҕэ. Махтал баһыбар. Кырдьык даҕаны дойду ахтылҕана туохтан даҕаны күүстээх, дьикти, иэйиилээх тон чувство буолар буолаҕа дии. Иннэ диэн тураммыт бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор Герой Попов чугас аймахтара. Баһаалыста тылы биэрэбит Александр Дмитриевич Поповка, Анатолий Дмитриевич Филатовка уонна Евдокия Семеновна Борисоваҕа. Дорооболорун үтүө күнүнэн буоллун. Пресс-конференция кыттыылаахтара бастан туран биһи аймах аатыттан бу кинигэ кинигэни түмэн оҥорон таһаарбыт Лена Архиповаҕа Төҥүлэр тумуллар биһи эдьиийбитигэр Прасковья Максимоваҕа онто бу убайбытыгар улахан Иван Иван Иннокентьевичка улахан махталбытын тириэрдэбит. Конечно, тон биһи убайбыт Федор Кузьмич Попов туһунан өссө даҕаны кинигэлэр, айымньылар, киинэлэр биир тахса туруохтара диибин. Оттон бу эдэр кэнэҕэски ыччакка кинилэргэ премьер буоларга улахан туох буоллаҕа дии событие. Манна даҕаттан этим этим оттон ол Федор Кузьмич Попов кинини хим биир үөрэтиэхтэрэ, историктар өссө даҕаны, филологтар. Просто манна бу как атыы тиритэ сайылыктан, сыҥаһалаахтан аҕа дойду сэриитигэр биһи аймахтан алта киһи сэриигэ барбыта. Бастакы хомуурга Кууһума улахан уола Наһаар. Наһаар уола Игнатий Назарович барбыта түрдүн биир сыллаахха. Иккис хомуурга Сүөдэр барбыта. Ини-бии Варламовтар барбыттара. Уонна Петр Кононович Попов, Аполлон Егорович Попов алта киһи барбыта сэриигэ, онтон иккитэ эргиллэн кэлбитэ. Петр Кононович үс за отвагу мэтээллээх, Слава орденнаах. Аполлон Егорович Дьөгүр оҕонньор улахан уола эмиэ сэрииттэн кэлбитэ уонна Мэҥэ Хаҥаласка Наахара бөһүөлэгэр почта начальнигынан үлэлии олорон, хас да сыл үлэлээн баран. сэриигэ ылбыт ранениетыттан бу орто дойдуттан барбыта. Манна ол бу убайдыы бырааттыы Варламовтартан биирдэстэрэ төрдүн биэс сыллаахха мааматыгар сурук суруйбута. Ийэ кыайыы буолла диэн Берлинтэн сотору дьиэлиэм диэн уонна төрдүн биэс сыллаахха дойдутугар демобилизацияланан баран төннөн иһэн Западнай Украинаҕа бандеровецтар эшелону тоҕо тэптэриилэрэр олону күн сириттэн баран турар. Кинилэриттэн оттон Игнатий Попов Игнатий Попов кууһума улахан сиэнэ, бастакы сиэнэ. Төрдүн биир Наһар диэн улахан уолун уола. Кини төрдүн биир сыллаахха бастакы хомуурга баран баран барарыгар Сүөдэр Сүөдэргэ быраатыгар Сүөдэртэн кини 10 сыл аҕа, 11 сыл аҕа кэргэммин оҕобун көрөр диэн кэс тыл этэн уонна өссө сурук уруйан баран барбыта. Онтугата баар. Онто бу Игнатий буллаҕына төрдүн биир сыллаахха бу Ленинградка Ленинград көмүскэлигэр тиийэн антах сылдьан төрдүн биир төрдүн икки сыллаахха бу без вести пропал. Ону бу 2010 сыллаахха Александр Невскэй диэн аатынан поисковай этэрээт этэрээттэр кини кырымтатын буланнар медальонун ааҕаннар медальонугар оттон бу уолун Коля Поповка, если что, мен өллөхпүнэ кэргэнин суруйбут этэ. Бу иккис Баатара нэһилиэгэр маннык дьоннорго если что биллэрин диэн. Ол онуттан ол ол Александр Невскэй поисковый отряд тугун кытары кэпсэтэн турабыт. Барыта тыһыынчанан гильза диэбитэ. Ол кинини булбуттара. Гильза быыһыгар сытар кини тугун булбуттар этэ. Уоннаттан ол уҥуоҕун бу манна Мэҥэ Хаҥаласка Баатараҕа Тааттаҕа аҕалан көмөрбүтүгэр улахан махтал бу биһи убайбытыгар Мучин Матвей Васильевичка анараттан как раз Санкт-Петербургтан манна көрсөн хайаан аҕалтаран манна дойдутугар Баатараҕа көмпүппүт. Туттаҕаттыга аҕатын, эһэтин, кэргэнин уонна аҕа дойду сэриитигэр кэргэнэ оҕоломмута, ол өлбүт оҕотун аттытыгар көмүллүбүтэ. Онон бу Онон бу бүгүн бу эмиэ этилиннэ Михаил Егорович туһунан, конечно, бу иллэрээ күн Нижний Бэстээх бастакы оскуолатын кини аатын иҥэрдилэр. 1976 сыллаахха бастакы туох Мэҥэттэн бастакы туох делегация Белоруссияҕа бара сылдьыбыппыт. Онно бу аймахтар оҕолорун хомуйан Мэҥэ Хаҥалас райкома, райсоветын көмөтүнэн уонна саха телевидениетэ баста сылдьыбыта. Бу 1976 сыллаахха уонна документальнай киинэ устубуттара. Онно Михаил Егорович лично тугунан кини кини идеята этэ. Антах бастакы тиийэрбитигэр олох соһуйбуттар ахан биһигини. Биһиэт бары пионерскай хаалтыстаах маҕан ырбаахылаах оннуттан торжественный дираришига Лоевка бартыыр сылдьыбыппыт. Онон оттон бу Федор Кузьмич Попову аймахтара бу инники көлүөнэ көлүөнэлэр бара тураллар. Ону урукку көлүөнэлэр кинилэри өйдөмүнньүк тугу бэйэлэрин суолларын бу Михаил Егорович, Марфа Петровна мин ийэм бу кинигэ суруйан оҥоро сатаабыттар. Оттон биһи билигин поколениелар уларыйа тураллар, кырдьаҕастар баран иһэллэр. Ону хайдах гыныахпытый? Онон биһи улахан махталбытын өссө төгүл тириэрдэбит. Бу кинигэ биһи убайбытын өссө төгүл ханаппыкытыгар хайа Евдокия Семеновна, пожалуйста. Эн эппэккин да. Үтүө күнүнэн бу биһи аймахтар билигин аныгылыы өйдөөх санаалаах, сайдыылаах, үөрэхтээх көлүөнэлэрбит диэххэ сөп. Үйэ уларыйар. Ол гынан баран киһиэхэ саамай дириҥ өйдөбүлү эн дьонун олохторо биэрэллэр эбит. Бу төрүччүнү быйыл биһи турулаһан туран ырыттыбыт. Онно төрүччүнү көрөн олороммун олус хараастан курутуйан төрдүөн үс, төрдүөн биир, төрдүөн икки, төрдүөн үс, төрдүөн түөрт, төрдүөн биэс, төрдүөн сэттэ сылларга дылы биһи өбүгэлэрбитин ырыттыбыт. Олус кэмчи, татым олох, кылгас үйэ. Биһи дьоннорбутугар сэрии кэмигэр анаммыт эбит. Онно Матвей Васильевич эппитин курдук, бу Поповтар сэрииһит дьоннор. Үксүлэрэ биһиэннэрэ эдэр уолаттарбыт ол алаастан хүрбалта ыччат сэриигэ аттаммыта. Төннүбүттэрэ аҕыйахтар. Онно саныыбыт, эдэркээн бэйэлэрэ эдэр саастара олохторо кылгаһа анаммыта сэриигэ. Ол иһин көрөн олороммут төрүччүбүтүн ырытарбытыгар бу биһи дьоммут кырдьаҕастарбыт, убайдарбыт, таайдарбыт, эдьиийдэрбит бу олоҕу турулаһан туран охсуһан, үлэлээн-хамсаат, күн бүгүн мин бу ырытар төрүччүм ыччаттардаах, дьонноох-сэргэлээх, кини үүнэр-сайдар эбит. Мин онтон олус үөрдүм. Төрүччүнү үөрэтэр бу биһиэхэ ыччаттарбытыгар олус наада эбит. Ону мин ытык санаабар этэбин уонна ахтабын биһи убайбытын Михаил Егорович Попову. Кини саҕалаабыта ити Белоруссия, ити Гомель, ити Лоев, ити Деражчи диэн өйдөбүллэри. Биһи сылдьыбыппыт онно на вечной памяти народной диэн оҕолорбутун, сиэттэрбитин илдьэ мин ийэм бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Алдон икки сааһыгар Мария Кузьминична Попова сылдьыбыта. Итинник саҕаламмыта биһиэхэ өйдөбүнньүк, бу биһи убайбыт геройдуу быһыытынан олоҕо, үлэтэ, хамнаһа. Саҥаламмыта биһи ыччаттарбытыгар. Күн бүгүн мин эрэнэбин ыччаттарбытыгар бу кинилэр үөрэхтээх үлэһит дьон буолан, өссө даҕаны бу убайдарын туһунан олоҕу кэрэһэлии уонна сайыннара туруохтара диэн. Ырыа буолбут олох Бу биһи убайбыт туһунан кинигэ тахсыбыта бүгүн биһигини олус долгутта. Кырдьык даҕаны бу олох ырыа буолбакка, бу олох легенда. Биһи убайбыт туһунан сүүс сылын бэлиэтиир юбилейга төһөлөөх үчүгэй кэрэ тыллары эттилэр бээ мээһэ юбилейга. Наһаа үчүгэй ахтыылары суруйдулар бу кини үөлээннээхтэрэ, доҕотторо уонна билиҥҥи көлүөнэ ыччаттар. Ол иһин мин махтанабын бу биһи салайааччыларбытыгар оройуон тэрилтэ общественность күүһүгэр уонна мин ахтана ахтабын уонна куруук махтанабын биһи аксакалларбытыгар Матвей Васильевичка, Иван Иннокентьевичка, Юлия Николаевнаҕа бу кэрдиис кэмнэргэ үлэлээбит бэйэлэрин улуустарыгар кэмнэрэ биһиэхэ наһаа үчүгэй өйдөбүлү уонна биһи олоҕу сыаналыырга олоххо олук уурбут үтүө дьоннорбут кинилэр. Онон бүгүн барыгытын эҕэрдэлиибин бу кинигэ тахсыбытынан, сүрэхтэммитинэн уонна инникитин даҕаны биһиги өссө үлэлэһиэхпит, сайыннарыахпыт, биһи убайбыт үйэлэргэ өлбөөдүйбэт олоҕо салҕаныа диэн этэбин. Махтанабыт. Манна биһиэхэ бу бырааттарбыт өссө олороллор. Быйыл сиэн бырааттар бараһыртыллар Дираччига. Так, манна олороллор Дьячковский Эдуард Иванович туран көрдөрүн. Уонна Николай Петрович быйыл делегат быһыытынан баран кэлдиркэл манна кыратык тылла этиэххэ. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым уонна манна кэлэн олорооччулар. Мин быйыл бу туох Саха сирин республикатыгар улахан делегация састаабар киирэммин биһи баатарабыт убайбыт көмүллэ сытар сиригэр тиийэн сүгүрүйэн кэллибит. Оннуттан баран кэлбиппитигэр улуус салалтатыгар, республика салалтатыгар махталбын тиэрдэбин. Так, эһи маннык диэн эттэххэ, мин бу Пушкин библиотекатыгар сылдьыбытым быйыл түөрдүөн сыла. Бу библиотекаҕа почти үөрэнэр эрдэхпинэ күн аайы кэлэн оттон кинигэ ааҕабыт, көрөбүт. Ол сылдьаммын Петров Дмитрий Дмитриевич кинигэтин, Избеков Дмитрий Дмитриевич кинигэтин, ол онно Федор Кузьмич Попов, аҕам Петр Кунанович Попов тустарынан информациялары наар хомуйан таххабын. Былыр наар барытын илиигэ устар буоллаҕын кинигэттэн. Оннук гынан кинигэттэн устан хайаан онтон кэлин бу биһит төрүччүбүтүн оҥорбуппутугар улахан махталбын бу эһиги этэбин Марк Петрович Григорьевка физико-математическая наука кандидатыгар институт математики дасыныгар юридическай наука кандидатыгар убайбытыгар Иван Иннокентьевич Корякиҥҥа уонна биһи Петр Кононович сиэнэ физико-математическай наука кандидата Наталья Валерьяновна Нестроева Күрүлгэн сурунаалга биһи Поповтар төрүччүбүтүн таһаарбыттара. Ол, ол төрүччүттэн сиэттэрэн мин дөссө дальше чинчийэн киирэн баран баран хаамай биһи түгэх өбүгэбит тарбахтай дыгын да ханы кытта эт саастыы диэн пока быһаара сылдьабын. Тоҕо диэтэххэ ким Попов Гаврил Васильевич кинигэтигэр халлаан күөҕэ тастаах кинигэ баар. Онно 29 страница алларааттан икки тавдааһыгар көрөҕүт. Баатыралар эллэттэн сыдьаана суохтар диэн. Кыра биис устара диэн. Онтон бу кэлин биһи туохтары кытта Архаа Хаҥалас малдьаҕардарын кытта. Аны bunlara Багдарыын Сүлбэ кинигэтигэр таба тайанан ылбытым хуруйбут этэ. Саха сиригэр соҕотох Малдьаҕар аҕатын ууһа Мэҥэ Хаҥаласка Баатараҕа баар диэн. Онтон сиэттэрэн барытын хайаан бу билигин Архаа Хаҥаластары, Ньурба малдьаҕардарын, Өлүөхүмэ малдьаҕардарын мунньаммыт билигин бары музейдар үлэһиттэрин кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Онтон мин бу кэлин бэйэм көрүүбүнэн Сиинэ үрэх уҥа салаата Чыына диэн бар. Ол салаа баһыгар Баатыр үрэх уонна Тиэрэ муос үрэх диэн ол аата биһи Арка Хаҥаластар биһи Баатарбытыттан тэнийэн барбыттар туора сибээстээхпит диэн олох чуокка этиэхпин сөп. Онтон ити Федор Кузьмич Попов уонна аҕам бойобуой сырыыларын билигин хата үчүгэй диэн туох военный архыып Подольскайдааҕы аһыллан подвиг народа сайтка киирэҥҥин төһө баҕарар кими баҕарар ханна сэрилэспитин кимниин сэрилэспитин Ол онтон булан быйыл Федор Кузьмич аҕуһун биэрис стрелковай дивизия тулутбалаабыт бойобуой журналын буламмын ол онтон тиэттэрэн мунна хаамай үчүгэй диэн туох биэһин төрдүс танковай биригээдэ туһунан биһи онноор манна саха сиригэр биһи историктарбыт да үчүгэйдик билбэттэр Ол онно 1944 сыллаахха ол биэһин төрдүн гвардейскай танковай бригадаҕа алтынньы бастакы күнүгэр ол туоха бойобуой журналга сурулларынан алтынньы бастакы күнүгэр 20 танка алтынньы үс күнүгэр 20 танка уонна алтынньы аҕыс күнүгэр аҕыс танка 25 танка бэрилиннэ диэн сурулла сылдьар. Ол биэс танкаттан ол 65 танкаттан 5 танка. Ойоҕоһугар Герой Советского Союза Якут Попов диэн суруктаах. Биһи баатыраларбыт 65 56 тыһыынча хомуйбуттара. Бары билэҕэ сэрии ыар сылларыгар хоччу хомуйар диэн олох ыарахан бары бити байыаннай облигациялары, заемнары бартын төлөөн туран онтон ордорунан ол онно мунньахха Попов Көстөкүүн диэн 80 саастаах оҕонньор тыл этии киллэриитинэн тыл этии киллэриитинэн уолбут аатынан тааҥкаҕа хаччыта хомуйуоххайын диэн эппиттэр эбит. Онтон ол онно бастакынан Вадим көтөхпүт Өргөннөөх Сталинец колхозтар. Это иккис баатара уопсай мунньаҕар. Онтон Белоруссия бара сылдьан музейдар, элбэх музейдары көрүстүм. Ол сылдьан үксүн партизанскай этэрээттэри кэпсииллэр. Барытыгар Гомел буоллун, Лоев буоллун, барыта партизанскай. Ол онтон саха эһэриттэн бастакы саха бартыһаан хайа дойдутун билэҕит да? Суох батта. Баатара өргөннөөх. Мин бэйэн чинчийэн хайырбынан. Пока биир даҕаны хака киһитин мин ити научнай историческай кинигэлэргэ көрөбүн даҕаны историктар даҕаны урук хуруйан халларбатахтар. Өргөннөөх киһитэ Иван Дмитриевич Антонов. Кини 1945 сыллаахха кэргэнинээн Минскэй куоракка сэрии бастакы күннэригэр түбэспиттэр. Онтон сразу онно тугунан хайаабыттар. Партизанскай этэрээккэ суруйуу буолбутугар онно суруттаран кини балтараа сыл курдук сулбалар онтон регулярнай военнай чааска көһөр. Онтон бу бара сылдьан Лоевка уонна туохха Гомельга Гомельга музейга сырыттахпытына музей дириэктэрин солбуйааччыта кэлэн биһиэхэ бу мин оҕолору кытта сылдьыбытым ону кэлэн үчүгэй баата кэпсээтэ картаҕа көрдөрө көрдөрө Федор Кузьмич Попов бу манан бу диэгинэн туораабыта диэн уонна буоллаҕына оттон мин ол билэ эмиэ кэпсээтэҕим Федор Кузьмич Попов уонна ким Иван Дмитриевич Антонов туһунан ону этэр эһи материалгытын аҕалын биһи манна Гомелга музейга туруоруохпут дииллэр. Ол иһин оттон бэйэм Баатарам музейа хаһан эраттан ити материаллары барытын Гомель музейыгар тиксэриэ диэн олох эрэллээхпин. Таманнаттан бүттүм аха. Махтанабыт. Салгыы эҕэрдэ тыл бэриллэр филологическай наука кандидатыгар, Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын институтун директорыгар Гаврил Григорьевич Таратоевка. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Ити арыый хойутаан кэллим. Ол гынан баран истэ олоробун, олус сэргээн. Туох хайа иннинэ бу кинигэни таҥан, оҥорон таһаарбыт дьоҥҥо Елена Афанасьевнаҕа, Прасковья Васильевнаҕа, Иван Иннокентьевичка үс сүрэхпиттэн махталбын тиэрдэбин. Итиэннэ бу бырайыакка ити истэн аһардыгыт эдэр ыччат кыттыста. Ол олус үчүгэй, тоҕо диэтэххэ биһиги тугу гынарбыт барыта эдэр ыччакка кэлэр кэскилгэ туһаайыллар. Онон маннык курдук бырайыактар халҕана турдуннар. Өссө даҕаны бу биһиги дьоруойбут Хүөдэр Боппуок туһунан матырыйааллар элбэхтэр. Оччотооҕу хаһыаттарга бу биһиги буойуттарбыт бу дьоруой Хүөдэр хорсун быһыытын тумус туттан, холобур оҥостон, инги күөҥҥэ сылдьыбыттара элбэх. Онон онуҥ иһин барытын өссө түмэн, холбоон, өссө даҕаны элбэх кинигэ тахса турара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Уонна кырдьык бу маннык курдук кинигэлэр ыччаты кэнэҕэһин кэнэҕэс бу дойдуларын туһугар туруулаһар дьон гына иитэргэ олус улахан суолталаахтар. Холобура, мин быйыл Новороссийскай диэн куоракка сылдьыбытым, онно сылдьан өйдөөн кэлэбин. Хаһан эрэ бу тыыннаах бэтэрээн кэпсээбитин. Хайдах кини сэриилэспитин, хайдах ити Малая земля диэн ааттана сиргэ сылдьыбытын, хайдах баһаарбытын, ол барыта мин харахпар тиллэн кэлбитэ холобура. Кыракый даҕаны сиргэ бу муораттан тахса сатыыллар эбит биһи дьоммут. Ону ньиэмэстэр утары биллэн турар уотунан көрсөллөр буолаа дии. Киһи бөҕөтүн сылбах курдук онно өлөрбүттэр эбит. Ити курдук киһи өйүгэр хаалан хаалар. Уонна биллэн турар инникитин биллэн турар бу маннык быһыы хатыламматын диибит, сэрии буолбатын диибит. Ол гынан баран ыччат бэлэм буолуохтаах. Ыччат дойдутугар туһалыырга, сулууспалыырга хайа баҕарар түгэҥҥэ бэлэм буолуохтаах. Билиҥҥи кэмҥэ ити олус тоҕоостоох кыһалҕа дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ биһиги ыччаппыт арыый атын сыаннастарга иитиллэн тахсан эрэр курдуктар. Ити холлубут киинэлэрин көрөллөр. Ону кырдьык курдук ылынар буолан хаалыахтарын сөп. Онон бу түмүктээн, эҕэрдэлээн тураммын этэбин, махталбын биллэрэбин бу ааптардарга уонна бу кинигэни өйөөбүт дьоҥҥо. Уонна биир хаамай үчүгэй диэн бу кинигэ биһиги университеппититтэн такыната анньынна. Ол баар. Махтал. Аха, махтанабыт. Салгыы биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор биир дойдулаахпыт, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Дмитрий Дмитриевич Тихонов баһаалыста. Күндү биир дойдулаахтарым бэттээхэй мероприятие кэлэн олоробут. Ырыа булбут олох диэн кинигэ презентацията диэн. Ону мин бу автордарга улаханнык махтанабын. Патриоттуу быһыыны оҥороҥҥут. Сөп. Мин ити бастаан ити приглашение ылан баран, отон ити программаны көрбүппэр ырыа булбут олох диэн презентация диэни интириэһиргээбитим. Ону ити доҕотум буоллаҕына быһаардылар, хомуурунньук таххыбыт эбит, онон Герой Попов туһунан таххыбыт аймыылартан саамай бастыҥ айымньы быһыытынан сыаналанан ити ким Леонид Попов поэматыгар аатын ылбыттара саамай сөптөөх диэн сыаналыыбын. Сөп. Онон ити Туохха буоллаҕына биһигиттэн биллиилээх эмиэ землякпыт Валерий Ноев 1971 сыллаахха Герой Попов биэн саан кэриэһигэр ити поэматтан Герой туһунан баллада диэн хоровой айымньы суруйбута. Ол айымньы буоллаҕына пропагандата мөлтөх сиэханаллаах даже биһиги записьтаммыппыт Нина Николаевна бастакы записьтартан биирдэстэрэ буолуохтаах. Сэттэ сылларга биирдэ кэтэмэ радионан ылланан баран ылламат буолаалбыта. Михровая Нигарахан состав уларыйа турар. Иннигинэн ол репортажтан тахха аалар диэн. Оны этиэхпин наада мин Нина Николаевна кытта бу дойдутан барыан иннинэ Герой Попов ити кини ааспыт сылга сүүрбэ сыллаахха бардаҕа дии. Ону кэпсэтиилээх этибит. Бу Герой Попов туһунан ырыабытын сөргүтүөххэ диэн, ону сөп диэн сөбүлэспитэ. Гынан баран ити биһиттэн тигинэ туоран туоран хааллаҕа дии. Иннигинэн ити Майа хуорун кытта эмиэ эппитим. Герой Попов сүүс сылыгар хайаан даҕаны Герой Попов ылланыахтаах диэн туһунан Герой Попов туһунан ырыа диэн ол туохпут аата. Поэматтан баллада диэн вернее Герой Попов туһунан баллада диэн. Аата. Ону буоллаҕына мин ити Кыайыы хеттуон сылын сибээстээн биһиги үс сэрии оҕолоро Александр Михайлович Андреев, мин уонна баяниспит Нам киһитэ Валериан Емельянов буоламмыт 75 концеры биэрэргэ соруктунан дьиэбитин пандемия кэлэн 68 концеры биэрбиппит кэннэ тохтоо ааспыт кулунтар 15 күнүгэр. Онтон этэ айахпытынан ыллаабакка сылдьабын диэххэ наада. Уонна дьэ быйыл ити все-таки бу республика үс сылынан сибээстээх биһи советскай дьоннор буоларбыт быһыытынан, советскай кадрдар буоларбыт быһыытынан советскай ырыалары түмэн диэхпин наада программа оҥордум. Ол программалар буоллаҕына бырыа сэрии бой биэс блоктан турар, ону сэрии блогар буоллаҕына эмиэ килэрдим. Ону буоллаҕына концербар Майа хуору уонна Майа оркестры кыттыахтаахтар. Уонна дьэ саамай туга диэн Өтөллөөбү сирбэр опера уонна балет театрыгар түмүктээн концерт былааннаахпын. Ону ол заявкатын буолла мин түһэрдим, министргэ программам түһэрдим. Бу дойду этимигэр ким Максимовка тиэппитим уонна Мэҥэлэргэ тиэппитим. Онон дьэ көҥүллүүр буоллаххытына ити концерт оҥоруохпун сөп диэн. Бу ааспыт сырыыга буоллаҕына, бу быйыл мин аҕаһуоммун туоллум. Дойдубар таххан буоллаҕына концерт биэрбиппин бары сөбүлээннэр, куолаһын баар эбит, ыллыаххын сөп эбит диэн настройдаабыттара ньынамынча ол смело. Онон ити ырыаны мин этэбин Майа хуорун кытта ыллыахтаахпыт диэн онно сөп сөбүлүн ыксал буолла сэбиир көпүлүөтэ хөп ол ол нуойа тугуттан хөп диэн Өлө кимэтте сымыя Тыннахыннан сахабыя Эн ырыаҥ иһиллэр Аммаҥа, эн күлүҥ иһиллэр Таатаҕа, эн омаргын кыыс оҕо сүрэҕэр, уол оҕо муннаах тайыгар, эн маргын ньиргэрдэх үлэҕэ, тыыннаахын бар дьоҥҥор Дойдугар Дмитрий махтанабыт. Кырдьык даҕаны Федор Кузьмич үтүө холобуругар үгүс көлүөнэ иитиллэн, быстыспат ситим буолан салҕанан бара туруохтаах. Мохсоҕол буойун аатын үрдүктүк тутар, махтанар билиҥҥи көлүөнэ ыччаттар ытык иэстээхпит. Салҕыы Мэҥэ Хаҥалас ыччаттарын аатыттан тыл бэриллэр. Мэҥэ Хаҥаластааҕы социальнай политикаҕа управление специалиһыгар Алена Ивановна Чечебутоваҕа. Үтүө күнүнэн күндү тэрээһин кыттааччылара. Мээ Хаҥалас ыччатын аатыттан барыгытыгар барха махталбытын тиэрдэбит. Маннык кинигэлэр өссө даҕаны тахха турдуннар. Именно маннык кинигэлэр баар буоланнар биһиги кэлэр кэскил, ыччаттар, маннык геройдарбытын, киэн туттар дьоммутун билэ, истэ, үөрэтэ турдахпыт. Кырдьык даҕаны Федор Кузьмич Попов Дойдутуттан ыраах барбакка сылдьан, ыраах киэн Белоруссияҕа тиийэн, инники этэрээттэргэ киирсэн, тэбис-тэҥҥэ СССР норуодун, дойдутун эйэ буоларын туһугар киирсибитэ биһиэхэ улахан холобур буолар. Өссө төгүл ыччаттар ааттарыттан эҕэрдэбин уонна махталбын тиэрдэбин. Аленаҕа махтанабыт. Онуттан бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүктүөхтэрэ Федор Кузьмич Попов биир дойдулаахтара тыл бэриллэр Сыма нэһилиэгин баһылыгар Иван Николаевич Матвеевка. Үтүө күнүнэн бу презентация кыттыылаахтара. Бэһэҕэ аттан бу биһиэхэ Сыымахха геройбут 100 сыллаах юбилейа буолла. Оннуттан оскуолабыт эмиэ 100 сыллаах юбилейа буолла. Оттон бүгүн булла бу кинигэбит геройбут кинигэтин презентацията буолла. Оннуттан барыгытын эҕэрдэлиэм этэ бүгүн геройдар күннэринэн. Онон бу кинигэни көрөр буллаххына туох улахан үлэ барбыт, чинчийии. Эн көрдөхпүнэ манна барыта наука кандидаттара тыл этэллэр. Тым бэйэм эмиэ наука кандидатабын техническэй наукаҕа. Онтон бу биир дойдулаахпыт Иван Иннокентьевичка бу кинигэ тахсыбытынан итии истинник эҕэрдэлиибин уонна бу махтал сурукпун туттарбын көҥүллээн. Уонна бу кинигэ автордара эмиэ бу өйдөбүнньүк бэйэбит сувенирбытын Прасковья Васильевна уонна Елена Афанасьевна туттарбытын көҥүллээн. Махтанабыт. Аты онно бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүктүүр Павел Данилович. Павел Аха, бырастыы гынан. Сөп. Онтон бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүктүүр Павел Данилович Сазонов баһаалыста. Павел Данилович Павловскай диэхистэ баһалаах. Сөп табаарыстар, барыгытыгар улахан махтал. Бүгүн кэлэн истибиккитигэр, бэйэҕит санааҕытын үллэстибиккитигэр, то уонна ити этиллибит этиилэри биһиги холобурун инники үлэбитигэр хамнаспытыгар хайаатардаан туһаныахпыт. Кырдьык даҕаны бу кинигэ эппиккит курдук экземпляры арыйыт татым соҕус. Үпас, конечно, бу биһиги үпас боппуруоһугар даҕаны ыктарабыт. Ону итини бу республика таһымыгар киллэрэн, кырдьык республика улуустарыгар түҥэтэргэ, тарҕатарга, үлэни-хамнаһы ыытарга кырдьык сөптөөх этии киирбитигэр киирбитин биһиги быһа гыммаппыт, былааммытыгар киллэриэхпит диэн. То кинигэбитин түҥэтиэхпитин баҕарабыт. Бастатан туран Люлия Николаевнаҕа, баһаалыста. Так, Евдокия Семеновна. Сөп аймахтарга, баһаалыста, Николай Петрович Тахов манна. Так, Сарглан Савична. Дмитрий Дмитриевичка. Сөп. Так, Матвей Васильевичка. Людмила Павловнаға. Дарья Николаевна барды? Барды да. Вот, онна Гаврилга пожалуйста. Иван Николаевичка, пожалуйста. Улуус иһигэр бэйэ быһаарсыахпыт. Биһи маннааҕы ыалдьыттарга, маннааҕы дьоҥҥо түҥэтэбит. Сөп. Вот, онон тон барыгытыгар махтал. А? Икки рецензистка биэрдибит. Биэрдибит. Биһиги эһиэхэ студеннарга диэмэ өссө биэриэхпит. Те быһыы баларым барыгытыгар. Спасибо. Уопсай хаарскай түһүөххэйин.